Ziouv Yesu, yie baamh gen lorz youh dingc laaih mienh, mienh mangc piex zoux doz hnoi, ninh nyei ziangh maengc zuqc daaih. Ziouv zuqc dingc ziepc nzaangc jaax, dingc mbuo nyei zuiz-nipc, zuqc biopv jienv yiem mbuo zoux. Da'faam hnoi Ziouv aengx nangh daaih. Ziouv Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo baamh mienh, Yesu nduqc dauh haih njoux maanc mienh. Yesu cingx siev maengc weic mbuo nyei zuiz, yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv nziaamv zuqc liouc cuotv. Ziouv nyei nziaamv haih tengx mbuo zaux nzengc zuiz, haih bun mbuo duqv njoux duqv yietc liuz maengc. Yesu nangh daaih zaux maanc muonc nyei hoc, yie gengh dorh qiex maaiz ceng meih nyei mbuox. Ziouv Yesu nangh daaih daaih nyei qaqv, mbuo zuov jienv Ziouv daaih zipv mbuo nyei hnoi. Yesu cingx siev maengc weic mbuo nyei zuiz, yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv nziaamv zuqc liouc cuotv. Ziouv nyei nziaamv haih tengx mbuo zaux nzengc zuiz, haih bun mbuo duqv njoux duqv yietc liuz maengc. Yesu nangh daaih zoux maanc muonc nyei hungh, yie gengh dorh qiex maaiz ceng meih nyei mbuox. Ziouv Yesu nangh daaih daaih nyei qaqv, mbuo zuov jienv Ziouv daaih zipv mbuo nyei hnoi. Tov zorqv yieqv mienh muoz mbuo yietc zungv oc, haih longx hnyouv haic, duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix muonz. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng, laengz zipv deix mienh muoz gaax laaix. O, laah ziex gaengh oc, meih qiex cuotv naaiv ndo ziex gaengh oc, laah ziex gaengh yie haiz meih qiex cuotv. Meih gorngv, ziex gaengh oc. Laah gorngv cuotv aqv, cuotv aqv. Tov zuiz oc, mienh muoz cingx jaax laaix waanc cuotv ih zanc naaiv cuotv aqv. Laengz zingh oc, a'hneiv nyei oc, a'hneiv aengx nzuonx daaih buangh mbuo Iu-Mienh, mienh muoz gorx-youz dorh muoz yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi, leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc. Ih hnoi ih muonz doix zuqc yiem naaiv 5 hlaax 14 oc, 5 hlaax 14, 2023, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh njoux zinh fin-saeng juangc jienv dorh mbuo orqc, hoqc hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz aqv. Naaiv deix caangh mbuo nyei hoc-dauh se gapv-jaaix caux a'nziaauc doic da'faam nzunc liuz aqv, benx nqa'haav laai wuov nzunc aqv gorqv-kaeqv. O, mbuo jiex daaih buo nzunc wuov, fin-saeng gorngv taux gapv-jaaix ziex nyungc ziex nyungc nyei orqc, a'nziaauc doic. Ih muonz naaiv se benx nqa'haav laai naaiv, hnamv daaih fin-saeng maaih ziex nyungc longx longx haic lorqc. Laai yie zanc-zanc gorngv jienv deix waac gorngv, mv nyungc waac naaiv lorz dieh norm dorngx muangx maiv duqv aqv. Mbuo mienh nyei fingx naaiv gengh naanh duqv lorz. Mv zeiz gorngv ziex fingx mv baac naanh duqv lorz. Yiem Janx nyei mv baac daaih naanh duqv lorz muangx. Dongh fin-saeng njaaux nyei jauv naaiv, Mienh muoz naaiv za'gengh yie yiem nyei hnyouv naaiv yie buatc za'gengh longc jienv haic oc. Mbuo mv maaih haaix norm dorngx haih lorz duqv muangx naaiv deix waac hnangv ninh nor njaaux hnangv fin-saeng njaaux naaic. Mv nangc maaih, gengh mv zeiz gorngv mv nangc maaih laanh mv buatc maaih. Naaiv se benx gengh longc jienv haic mienh muoz. Nor tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ bun dieh dauh muangx. Yaac caux jienv se gorngv meih mbuo muangx yaac gunv bingc baeng hnyouv ndaauv nyei caux jienv mbuo mienh waac dangh jai naaic nor, zuqc hietv hnyouv muangx fai? Longc hnyouv, longc hnyouv, longc hnyouv nyei muangx, hietv hnyouv nyei muangx. Zuqc longc hnyouv nyei muangx. Nor laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, duqv bieqc daaih duqv buangh doic juangc jienv yiem naaiv hnangv jangx gorx-kaeqv gorngv nor, mv dungx kouv oc, mbuo nyei buonc gong da'yietv mbuo bieqc daaih caux jienv juangc jienv muangx, juangc jienv mangc, juangc jienv hoqc liuz aeqv, mbuo aengx juangc jienv fungx bun mbuo nyei doic oc, mbuo nyei doic, jiu-baang doic yietc zungv duqv caux jienv muangx. Lengc jeiv nyei mv zeiz sienx nyei mienh hnangv, mv sienx nyei mienh nyei doic yaac muangx duqv weic zuqc naaiv gorngv taux gapv-jaaix caux a'nziaauc doic hnamv daaih dauh dauh zungv maaih a'nziaauc doic liuz, mbuo oix daaih hoqc hiuv gorngv taux mbuo yiem, mbuo maaih a'nziaauc doic, mbuo hnangv haaix nor zoux ceix mbuo nyei, zoux a'nziaauc doic nyei jauv longx faaux wuov nyungc hnangv naaic nor, naaiv benx longx haic nyei qangx, longx haic nyei ziangh hoc. Hnangv naaic nor, fungx oc, fungx bun yietc zungv mbuo nyei doic duqv bieqc daaih caux jienv muangx yiem ih muonz orqc. Hnangv naaic nor, yiem norm ziangh hoc bun fin-saeng oc gorngv deix waac buangh mienh muoz liuz naaiv, ชมพูนุช gorngv, O, fin-saeng zuqv jienv mienh lui nzueic haic niaa. Fin-saeng gorngv deix waac buangh mienh muoz. Naaiv aac, yie yiem Meiv Guoqv deic-bung duqv 30 lengh hnyangx. Ndau wuov nyei hnyouv daaih benx mbuo mienh nyei hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh mbenc yie benx mienh. Se ndau wuov nyei mbuo nyei orv, mbuo nyei ndopv yaac benx mienh, mbuo nyei nqorngv-famv yaac horpc zuqc benx mienh. Mv gunv yie taux Meiv Guoqv deic-bung benx houh saeng duqv 15 hnyangx lengh deix, mv baac yie Meiv Guoqv nyei nzung yie zungv mv nangc muangx ndongc haaix. Ndau wuov ndorm zinh nziouv hmuangx naaic yie corc muangx nzung yiem ndau wuov Taiv deic fai yiem Laauv deic. Ndau wuov nyei haiz hnyouv daaih mbenc jienv gorngv mbuo Tin-Hungh mbenc mbuo benx mienh liuz aqv, a'hneiv benx mienh. Haaix zanc duqv qangx ndau wuov hinc gorngv yie se Tin-Hungh mbenc benx mienh nor a'hneiv nyei. Se naaiv ndau wuov nyei, mv deix lui naaiv zien yiem Taiv deic zoux daaih lorqc. Ndau wuov Taiv deic nyei mienh muoz nyei buoz dauh nor mbenc daaih bun. Mv nyungc lui naaiv daaih maaih nduqc deix fin-saeng duqv zuqv hnangv meih caux yie naaiv daaih duqv mangc hnangv, duqv zuqv loh. Haaix deix mienh zoux bun ndau wuov fin-saeng, tov mbuox deix fin-saeng, mbuox deix gorngv yie mbuo i dauh maiv benx Taiv deic nyei mienh aqv. Mv deix lorqc, naaic fin-saeng order maaiz daaih. Mv zeiz wuov mienh muoz bingx jienv bun fin-saeng, bun mbuo i dauh mv zeiz lorqc, fin-saeng. Gorngv deix jatv oc, gorngv deix jatv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng aengx mbenc jienv hnangv, duqv mbenc jienv bieqc daaih yiem ih muonz aengx njaaux mbuo liuz aeqv, mienh muoz aac, nor mbuo jiu tong deix oc, jiu tong deix doic, lauh deix mv duqv heuc mbuo jiu tong doic nor, jiez gorn mbuo gorngv deix waac buangh doic liuz, da'yietv mbuo oix zatv deix mba'nziu oc, zatv deix mba'nziu, zatv deix mbu'ndoqc nyeiz, zatv deix biangh daaih jiu tong doic oc, jiu tong doic mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo benx a'nziaauc doic, mbuo benx a'nziaauc doic mv gunv mbuo nyei hnyangx-jeiv yietc dauh benx yietc dauh yietc norm hnyangx-jeiv fai hnangv yie, hnangv yie caux gorx-kaeqv caux jienv fin-saeng oc, mbuo buo dauh hnyangx-jeiv mv doix jaax mv baac mbuo haih benx doic. Liuz fih hnangv nyei mv zeiz gorngv mbuo benx doic naaic m'jangc dorn hnangv, mbuo m'jangc dorn caux m'sieqv dorn mbuo yaac haih benx doic. Hnangv nor mbuo yietc zungv bieqc daaih yiem naaiv dienx taaih yiem ih muonz dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei, mbuo yietc zungv benx doic jaax oc. Gorx-kaeqv aac, hnangv nor mbuo zuqc zatv deix mba'nziu bun doic, zatv deix mba'nziu, zatv deix biangh bun doic oc. Fin-saeng caux gorx-kaeqv mv baac caux mbuo benx doic oc. Benx doic lorqc. Caux ndau wuov mv zeiz daan mbuo daaih hnangv caux ndau wuov jiex daaih a'gux wuov benx doic oc. A'gux jiex daaih yie faaux ndau wuov laangz naaiv a'gux heix zoux gorx-kaeqv naaiv haiz longc hnyouv gorx. Zoux gorx-kaeqv nor. Yietc zungv daaih kuh heix zoux gorx-kaeqv laah. Gan jienv laaix heuc, longc hnyouv lorqc, longc hnyouv. Naaiv laengz zingh oc. A'hneiv nyei mbuo yietc zungv oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh da'yietv mbuo benx yietc norm biauv zong doic oc, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fih hnangv nyei liuz yietc nyungc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei yiem jiu-baang fai mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv bun nqoi. Mbuo mv bun nqoi, o, naaiv meih benx ganh nzangc mienh oc, meih benx butv zoih nyei wuov kang, meih benx maaih cong-mengh wuov kang oc, aengx bun nqoi maaih hlang maaih aiv oc, maaih jiex yiemc mienh oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv bun nqoi oc, mbuo yietc zungv fih ndongc nyei oc, mv gunv doqc sou aiv doqc sou hlang, maaih zinh nyaanh camv fai maaih zinh nyaanh zoqc, hnangv yie caux gorx-kaeqv, gorx-kaeqv maaih zinh nyaanh camv, yie maaih zinh nyaanh zoqc, mv baac benx duqv doic nyei. Mbuo nyei cong-mengh, gorx-kaeqv, mbuo nyei cong-mengh zoqc wuov, fin-saeng nyei cong-mengh camv nyei, mv baac mbuo benx doic oc, daaih dongh wuov nzangc mbuo benx duqv doic nyei oc. Aa laaix gorngv maaih naaiv nqa'haav joux nor gorngv zuqc lorqc, mv baac jiex naaiv joux nor gorngv dorngc mi'aqv. Naaiv joux maaih gorngv, yie butv zoih meih jomc, meih butv zoih yie jomc fai laaix, jomc yie jauv butv zoih jauv daaih mv maaih, gorngv dorngc diuc jauv camv. Hnangv meih gorngv fin-saeng cong-mengh hnangv, mbuo i dauh cong-mengh aiv nor za'gengh gorngv naaiv benx zuqc horpc zuqc duqv nyei nyungc. Horpc deix. Nor jiu tong deix oc, jiu tong deix doic nor mienh muoz mbuo duqv buangh doic, duqv jiu tong doic yiem naaiv dienx taaih longx hnyouv haic, a'hneiv haic orqc. Hnangv naaiv nor gengh norm-norm leiz-baaix muonz orqc, mv zeiz leiz-baaix muonz fai leiz-baaix luoqc fai leiz-baaix hmz fai leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbenc jienv duqv daaih buangh mienh muoz yiem naaiv gengh haiz a'hneiv orqc, maaih orn-lorqc duqv daaih buangh mienh muoz. Mv gunv mbuo mienh muoz yiem naaiv, yiem naaiv Taiv deic fai Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Laauv deic orqc, yiem Meiv Guoqv, Canada, yiem ziex norm dorngx dongh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic gengh haiz naaiv haiz zoux bun mbuo jorm hnyouv orqc. Longx hnyouv haic. Mv baac laah haiz gorngv fin-saeng gorngv jiex daaih aengx maaih i norm leiz-baaix wuov ndaangc wuov orqc. Fin-saeng yiem nor maaih mbuo i dauh ganh naaiv haiz nzauh deix nyei aqv laah. Hnangv nor zoux, nziex maaih mbuo i dauh yiem naaiv ngorc ngorc yiem daaih caux mienh gorngv waac doqc mienh nyei mbuox la'haaix caux mienh jiu tong mv baac laah maiv hnyouv njaaux mienh aqv. Fin-saeng mv daaih hnamv daaih mbuo i dauh zuqc daaih nyei laah, hnamv jienv ndau wuov maaih deix ih zanc caux ndau wuov camv dauh caangh laangh jienv nyei dongh ninh mbuo benx sipv mienv mienh, sipv mienv ong la'haaix, ninh mbuo za'gengh zoux sai nyei mienh, ndau wuov zoux mienv henv, zoux mienv ndau wuov hlo nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv mienv nyei jauv ndo orqc, zoux mienv zaangc mienv nyei mienh nyei jauv ndo nor, nziex haiz heuc ninh mbuo caux jienv mbuo daaih gorngv deix gorngv weic haaix diuc meih mbuo zaangc jienv mienv nyei, ih zanc meih mbuo yaac guangc ndau wuov mienv daaih sienx Ziouv Tin-Hungh orqc. Nziex haiz hnangv norm mbe mv baac mv gaengh hiuv oc, mv gaengh hiuv. Hnamv jienv oc, norm ih muonz mbuo duqv juangc buangh doic liuz aengx fin-saeng mv duqv daaih njaaux i norm leiz-baaix lungh muonz zanc, mv baac mbuo mangc gaax yiem naaic deix ziangh hoc mangc gaax mbuo maaih deix haaix nyungc orqc bieqc daaih juangc jienv aengx buangh doic hnangv haaix nor, hnangv haaix mbuo aengx maaih maanc jiu tong orqc. Hnangv naaiv nor, ok, mbuo buangh diqv dien mienh muoz, maaih mienh muoz duqv bieqc naaiv caux mbuo mbuo buangh doic yiem naaiv. Qiex jaang yie buatc ndau wuov Jipv^nu^nutv ninh fiev daaih camv nyei. Ninh fiev daaih gorngv mbuo norm leiz-baaix muonz mbuo dingc jienv buangh doic oc nor haiz, haiz longx nyei. Aengx caux dauh Amanda Pan oc, Amanda Pan benx yietc dauh muoc, benx yietc dauh muoc ninh gorngv, Zoux yie lungh ndorm oc, bun taux mbuo dauh dauh ninh gorngv, ninh mv baac longx hnyouv haic, aengx duqv muangx, duqv buangh mbuo yiem naaiv oc. Yaac lengc jeiv nyei oc, duqv buatc, duqv haiz ndau wuov Yuc Sinx fin-saeng njaaux oc. Ninh gorngv haiz laengz zingh haic nor. Laah buatc deix haaix dauh fai? Laengz zingh oc, naaiv dauh oc, Jiem Li naaiv oc, ninh zanc-zanc fiev fienx daaih bun mbuo gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, a'hneiv haic nor oc. Naaiv dauh Stacy oc, Stacy Sai Jaux yaac duqv bieqc naaiv daaih oc, hnangv naaiv nor a'hneiv haic. Naaiv dauh Danh San Meix ninh gorngv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc, hnangv naaiv nor ninh gorngv tov fin-saeng mbuo daux gaux weic deix yie mbuo nyei jiu-baang oc nor. Naaiv dauh Danh San Meix gorngv daux gaux weic jiu-baang mv baac mv hiuv duqv daux gaux weic haaix nyungc. Liuz aengx caux jienv dorc Meih Zoux Paan fih hnangv nyei oc. Naaiv dauh dorc fih hnangv nyei aengx duqv bieqc daaih buangh gorngv a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc nor. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, dorc zanc-zanc duqv buangh, bieqc naaiv daaih buangh mbuo caux dauh Patcharin, Sai Paan, Mana, Saeqv Deix oc. Dangh aengx zuqc daux gaux weic dangh loz oc, mbuo nyei naaiv paan oc, loz Mana Saeqv Deix nyei m'jangc dorn mingh mbietv miev nor zuqc nangh maeng nyorqv mv baac duqv bueix i muonz โรงพยาบาล liuz, bueix i muonz ndie-sai biauv liuz cuotv daaih lorqc, i muonz ih zanc cuotv daaih, hnangv naaiv nor, cuotv daaih liuz aeqv, daux gaux weic Naaiv dauh Loz orqc, hnangv nor daux gaux weic deix Loz ninh zuqc nangh nyormh mv baac longx deix aqv orqc. Hnangv nor caux naaiv dauh Dorh Liuz Lakv oc, ninh ganh zorqv yieqv mbuo oc, dauh dauh fin-saeng. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie longc hnyouv a'hneiv haic, oix muangx, muangx haic oc nor orqc. Aengx caux dauh nor waac Ziouc Faanh yiem naaiv oc, bun mbuo ndongc nyei daaih laengz zingh. Aengx caux dauh nor waac Muoc Beiv Lorqc, ดาวใจ เจริญปรีดานนท์, ceix longc hnyouv oc. Aengx caux dauh Kim Saeqv Deix orqc, Kim Saeqv Deix ninh gorngv zorqv yie lungh ndorm taux, lungh ndorm zorqv yie lungh ndorm oc, taux mbuo dauh dauh. Gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv fih hnangv nyei oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv meih. Aengx caux dauh Tina Alex oc, Tina Alex ninh gorngv baengh orn, baengh orn maa nyei hnoi oc, ih hnoi maa nyei hnoi fai fin-saeng aqv? Deix nyei. Dangh ndaangc mbuo jiez gorn naaic, yie gorngv diqv dien taux naaic. Gorngv baengh orn maa nyei hnoi nor. Longc hnyouv orqc, nor aengx fih hnangv nyei oc. Naaiv dauh orqc, Loz Qaqv oc, Loz Qaqv yaac duqv bieqc naaiv daaih a'hneiv oc, a'hneiv duqv buangh doic. Ninh gorngv a'hneiv oc, ninh gorngv laengz zingh orqc, a'hneiv duqv muangx, aengx duqv buangh nzunc doic nor. Laengz zingh naaiv dauh Loz Qaqv oc. Liuz aengx caux jienv naaiv dauh Sudaa orqc, Sudaa dangv ninh gorngv orqc, tov daux gaux weic deix ninh mbuo nyei hmuangv doic orqc, daux gaux weic deix m'jangc dorn Naaiv Cing orqc, Naaiv Cing ninh maaih deix dien jauv maiv nangc, maiv nangc wuov, dengc jienv zeiz hmuangv doic nyei jauv mv baac maaih deix la'nyauv nyei jauv yiem ninh nyei m'jangc dorn heuc Naaiv Cing caux jienv ninh nyei dorn orqc, mbuo daux gaux weic deix orqc, hnangv naaiv nor ninh nyei dorn haih daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh yaac hnamv Tin-Hungh orqc, lorz Tin-Hungh hnangv naaiv nor orqc. Se laengz zingh oc. Aengx caux m'dauh ndau wuov Fei Lin orqc, Stacy Saeqv Jaux ninh bun duqv hnyouv daaih, laengz zingh oc. M'dauh ndau wuov Kiem Huaang Caan Kem nor bei, ninh gorngv ninh aengx fiev daaih nzaangc yie naaiv, laengz zingh oc, laengz zingh meih camv, caux m'dauh camv bun ninh longc qaqv jatv meih m'bei, jatv haaix dauh m'bei hiuv lorqc. O, zorqv yie oc, za'gengh laaih za'gengh. M'dauh Uv Meix, m'dauh dorc orqc, yiem ndau wuov Lai Châu Saengv orqc, m'dauh Uv Meix orqc, dorc duqv buatc meih yiem naaiv. Meih hiuv duqv gorngv meih benx yietc dauh dorc maaih deix hnyangx-jeiv mv baac meih hnamv Tin-Hungh haic orqc, meih za'gengh hnamv Tin-Hungh, laengz zingh laah. Wuov Qiemx Puv Nutv ninh gorngv, ih muonz maaih mienh zoqc deix nyei yiem naaiv Taiv deic weic zuqc ninh mbuo zuov jienv yiem ih hnoi yiem Taiv deic ninh mbuo ginv hungh jaa. Ginv liuz hungh jaa ih hitv nor ninh mbuo saauv jienv, saauv jienv dimv nyei orqc, mangc gaax haaix dauh duqv fai mv duqv fai nor nor. Qiemx Puv Nutv ninh gorngv, o, daaih ninh mbuo nongc qaqv mingh wuov mangc janx orqc, saauv naaiv deix dimv. Liuz naaiv dorh liuz langv ninh gorngv, yie butv baengc nyei mv baac zanc-zanc oix caux fin-saeng mbuo benx doic nyei oc. Aeqv, longx nyei oc, mv gunv butv baengc fai mv butv baengc oc, yie mbuo funx benx doic nzengc oc. Gorqv-kaeqv da'faanh bieqc naaiv dienx taaih ndau mbuo funx zoux doic nzengc. Zanc dauh Wuov Laa Porn แดนเทิดไทย oc, yietc dauh dorc. Aengx caux dauh Yaangh Meix Liouh oc. Yaangh Meix Liouh naaic ndau wuov haaix dauh fin-saeng nyei maa oc, la'kuqv dien, yiem Janx-Zei Deic-Bung oc, la'kuqv dien mingh. Haiz zipv oc, hiuv duqv meih dorc longx nyei lorqc. Mv zeiz Zanc Wangc fin-saeng nyei maa fai? Zeiz nyei oc, zeiz Zanc Wangc fin-saeng nyei maa. Haiz zipv oc, dorc. Aengx caux dauh Bienh Zanc Tong oc, Bienh Zanc Tong ninh gorngv, a'hneiv aengx duqv buangh, aengx duqv muangx fin-saeng mbuo oc nor, laengz zingh camv, laengz zingh camv. Aengx nor nqa'haav laai naaiv aengx maaih i dauh oix tov daux gaux weic hnangv fin-saeng tov fiev tengx jienv oc. Naaiv Jiem Li oc, ninh gorngv, yie tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie oc, yie maiv haih longx oc. Yie yaac laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh orqc, baengh orn nyei oc. Naaiv dauh Jiem Li orqc, yiem Meiv Guoqv wuov, dongh mba'hnoi mbuo haiz gorngv ninh nyutc zeiv fai ninh nyutc zeiv fai ninh haiz yangh jauv nangc duqv ba'zaux mun fai wuov orqc, hnangv nor tov daux gaux weic deix. Aengx caux naaiv nqa'haav laai maaih dauh fiev daaih haiz gorngv tov daux gaux weic naaiv dauh oix aengx tov daux gaux weic ninh mbuo hmuangv doic nor, naaiv dauh heuc Patcharin, Patcharin Sai Pan gorngv, oix tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie mbuo nyei hmuangv doic oc nor, hnangv naaic nor, tov daux gaux weic deix naaiv dauh Paccharin nor oc, ninh nyei, ninh fiev janx-mbuox daaih, mv hiuv duqv gorngv mienh mbuox yaac hnyungv oc. Hnangv naaiv nor mbuo yietc zungv zoux doic yiem naaiv oc, mbuo yiem Tin-Hungh mbuo benx norm hmuangv doic yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac zoux doic hnangv ชมพูนุช gorngv, mv gunv mbuo hnyangx jeiv hnangv haaix nor mbuo yaac benx oc muoz-doic benx doic yiem naaiv. Hnangv naaiv nor mbuo tov juix norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux weic maiv deix mbuo nyei doic caux mbuo nyei mienh muoz oc. Lauh, cingx jangx meih doqc dongh da'faam jiem saiv jaaux naaiv fai? Mv zeiz nyei. Naaiv faam jiem saiv jaaux ninh gorngv, tov daux gaux weic yie nyei dorn oc. Nor ninh gorngv, tov bun ninh dorn gauh hnamv Tin-Hungh, gauh nitv fatv Tin-Hungh nor. Aengx da'faam jiem saiv jaaux oc, ninh faam jiem saiv jaaux. Hiuv, mbuo hiuv duqv ninh dorn se heuc hiuv mv baac Tin-Hungh se hiuv nor, tov daux gaux weic deix ninh nyei dorn hnamv daaih ninh mv baac haiz oix bun ninh dorn gan muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac mv bei. Tov Tin-Hungh, fatv Ziouv Tin-Hungh nor. Mbuo juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Mbuo gauh hnyouv daux gaux. Zaangc Diex, yie mbuo ceng, yie mbuo taaih, yie mbuo dor-ziec yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc yiem mv norm baamh gen, yiem mv norm seix zaangc, tiuv jienv mingh, goiv yienc jienv mingh. Yie mbuo nyei douh zong yaac tiuv yaac goiv yienc. Yie mbuo baamh mienh nyei hnyouv, baamh mienh nyei eix yaac tiuv goiv yienc jienv mingh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei zien leiz yietc liuz yiem. Ziouv Tin-Hungh nyei doz yietc liuz yiem. Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc goux gunv nyungc-nyungc yiem tin-dorngh njiec ndaamv-lungh. Taux naaiv baamh gen, yiem koiv yiem ndoqv yiem deic nyuoqc, Ziouv Tin-Hungh ganh gunv nzengc weic zuqc meih ganh zeix daaih. Zaangc Diex, yie mbuo tov juix yie mbuo nyei mienh muoz-doic, jangx laaix duqv doqc cuotv wuov deix caux gorqv-kaeqv doqc cuotv wuov deix mbuox, maaih camv norm mbuox. Yie mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo longx, yie mbuo yaac mv bieqc hnyouv taux ninh mbuo nyei buonv-sin maiv wangc siangx nyei jauv. Yie mbuo yaac mv bieqc hnyouv taux ninh mbuo buangh zuqc nyei sic fai ninh mbuo maaih nyei jauv-louc fai ninh mbuo maaih haaix nyungc kuonx kouv nyei jauv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh hiuv nzengc, dongh yie mbuo duqv juangc jienv doqc mbuox cuotv daaih. Maaih haaix dauh benx buangh zuqc wuon-baengc, ziouc Zaangc Diex Tin-Hungh tengx ninh mbuo haih longx henv faaux. Maaih haaix dauh buangh zuqc baengh ngaix, dongh hoic ninh mbuo benx daaih lauh ndaauv, maiv haih noic mv duqv longx, benx mbungv nyei baengc fai benx jaan nyei baengc fai benx mba'nziu, benx hlan, benx piom nyei baengc, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh benx ndie-sai zorc ninh mbuo, weic zuqc meih ganh zeix yie mbuo daaih, meih hiuv duqv yie mbuo gauh longx. Nyungc-nyungc Tin-Hungh haih mbenc siang, nyungc-nyungc Tin-Hungh haih zoux duqv, nyungc-nyungc Tin-Hungh haih zorc longx nzengc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo kungx bangc meih, kungx jouh meih hnangv. Dongh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic fai buangh zuqc ging-borqc nyei jauv fai buangh zuqc zuiz hoic jienv ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo leih Ziouv Tin-Hungh go, zoux bun ninh mbuo hnyouv ngaengc, zoux bun ninh mbuo mv kangv daaih lorz Ziouv wuov deix, yie mbuo yaac fih hnangv nyei dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, zunc cuotv mv deix waaic nyei qaqv, zunc cuotv hmuangx nyei za'eix, zunc cuotv mv deix aapv eix, bun Ziouv nyei naamh nyouz haih duqv bungx nqoi daaih lorz meih, yaac haih duqv longx henv faaux. Yie mbuo mv oix dorh Tin-Hungh daaih benx yie mbuo zunc nzuih mienh, mv baac yie mbuo dorh Ziouv Tin-Hungh benx yie mbuo lamh bangc lamh kaux nyei Ziouv, dongh yie mbuo baamh mienh zoux dorngc nyei, ziqc zuiz meih nyei, dongh yie mbuo horpc zuqc simv, yie mbuo horpc zuqc fingx daaih zoux nyei buonc, yie mbuo mv duqv zoux taux naaiv yaac ziqc zuiz meih. Tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz. Dongh yie mbuo mau yie mbuo zoux mv taux nyei, yie mbuo tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix bun yie mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh dorh yie mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh yiem tin-dorngh mangc njiec naaiv norm baamh gen, buatc Ziouv nyei naamh nyouz haaix dauh mau haaix norm dorngx, haaix dauh qiemx zuqc haaix nyungc, Ziouv Tin-Hungh ganh hiuv. Ziouv Tin-Hungh ganh ken ninh mbuo, yuoqc ninh mbuo, baeng ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic meih. Yie mbuo oix jiez gorn juangc jienv mangc taux naaiv gapv-jaaix caux a'nziaauc doic maaih camv nyungc nyei, dongh yie mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv daaih. Ih muonz naaiv benx yie mbuo nyei nqa'haav laaix muonz, yie mbuo oix setv dueiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei waac benx ndie zorc yie mbuo nyei hnyouv, yaac benx hnyouv qaqv caengx yie mbuo, ceix yie mbuo mouz laanh mienh faaux oc. Dor-ziec haic Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ndau wuov, ih muonz mbuo maaih i ziex nyungc oix juangc jienv taan bun mbuo yietc zungv. Da'yietv se ndau wuov a'hneiv Tengx jienv mbuo yietc zungv a'hneiv maa nyei hnoi oc. Baengh orn caux jienv a'hneiv maa nyei hnoi. Mv hiuv duqv gorngv norm-norm deic-bung maaih maa nyei hnoi nyei fai. Yiem Meiv Guoqv deic-bung se ninh mbuo dingc daaih ih hnoi se benx maa nyei hnoi. Jiex mingh taux mv lauh nor, ndau wuov nyei 6 hlaax taux ndau wuov die nyei hnoi. Hnangv naaic, yiem maaih deix yiem jiu-baang gauh camv ih hnoi nor, zunh doz mienh oix zunh taux ndau wuov maa nyei hnoi bun yietc zungv duqv maaih buonc tengx jienv a'hneiv maa, tengx jienv ndau wuov laengz zingh maa. Mbuo maiv haih duqv daaih mangc taux maa nyei hnoi nyei zunh doz waac, mv baac yie dorh oix a'hneiv, juix a'hneiv nyei waac caux ndau wuov baengh orn nyei waac bun taux yietc zungv benx maa nyei mienh. Liuz aeqv, yie oix tov doqc buo biei yiemc Ging-Sou bun taux zoux maa nyei mienh. Liuz aeqv, gorngv diqv dien orn hnyouv waac bun taux meih mbuo yietc zungv benx maa nyei mienh. Ndaangc mbuo bieqc mangc mbuo nyei ndau wuov ih muonz nyei houx-dauh. Yiem naaiv se gorngv mbuo mangc taux m'sieqv dorn, ziangh horngh nyei m'sieqv dorn, dongh wuov maaih kuv nyungc zeiv nyei m'sieqv dorn, jaaix haic nyei m'sieqv dorn nyei maengc, dongh zinh nyaanh maiv haih maaiz mv duqv nyei m'sieqv dorn nyei maengc nor, mbuo mangc yiem Cong-Mengh Sou 31 zaang gengh gorngv duqv muonc haic. Pou-tong mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh haih ziangh mbuo nyei maengc doix nzoih nzengc. Cong-Mengh Sou 31 zaang, mv baac benx njaaux mbuo nyei jauv longx gau. Yiem naaiv kungx dongh mv zaang sou hnangv gengh njaaux mbuo camv haic. Zungv mbuo zungv maiv haih duqv mangc muonc, mv baac yie dorh mbuo mangc biei yiemc yiem naaiv. Ging-Sou gorngv, ninh nyei nzuih, naaiv se m'sieqv dorn, ziangh horngh nyei m'sieqv dorn, jaaix haic nyei m'sieqv dorn, se dongh wuov mbuo baamh gen aqc duqv lorz nyei m'sieqv dorn. Ninh nyei nzuih gorngv cong-mengh waac. Ninh yaac longc suonc nyei hnyouv njaaux. Dongh wuov mbuo buatc fu'jueiv naaic se yie jaa daaih, mv baac ninh maaih eix leiz hnangv nor. Ndau wuov jaaix nyei m'sieqv dorn, maa, dauh dauh benx maa nyei mienh zungv oix zuqc longc ganh nyei cong-mengh waac njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Ninh nyei nzuih gorngv cong-mengh waac. Eix leiz se ndorm zinh nziouv hmuangx ninh nqoi nzuih nyei ziangh hoc, ninh mv zeiz hemx, mv zeiz zioux, mv zeiz katv katv nauc nauc nyei nauc ninh nyei fu'jueiv, mv baac ninh longc cong-mengh waac njaaux ninh mbuo. Ninh yaac longc suonc nyei qiex njaaux ninh nyei fu'jueiv, dorh ninh nyei fu'jueiv. Naaiv mbuo kungx 26 yiemc mbuo corc maaih camv nyei ndau wuov haih caeqv muonc daaih longc, mv baac se cou-cou nor gorngv ndaangc. 27 yiemc, ninh zaangv longx ninh nyei jaa-dingh. Ninh maiv bun ninh nyei jaa-dingh mbaang. Ninh maiv copv jienv buoc yiem. Ninh gengh ndau wuov nyei laengz lungh ndorm, laengz jiez sin nziouv nyei daaih, ndau wuov zouv nyanc zouv hopv, liuc leiz ninh nyei hmuangv doic, liuc leiz ninh nyei fu'jueiv, liuc leiz ninh nyei jaa-dingh. Ninh gengh benx yietc dauh jienh haic nyei mienh. 27 yiemc, ninh zaangv longx ninh nyei jaa-dingh, maiv copv jienv buoz yiem, mv zeiz kungx zunc mienh zunc mienh zunc mienh, mv baac ganh benx yietc dauh jienv sin haic nyei mienh. 28, ninh nyei fu'jueiv jiex daaih gorngv ninh maaih fuqv. Ninh nyei fu'jueiv hlo daaih nyei ziangh hoc, ninh nyei fu'jueiv taaih maa, maa benx yietc dauh maaih fuqv camv haic nyei mienh bun yie mbuo. Ganh dauh nyei maa mv gunv ndongc haaix, ndau wuov ziangh duqv hnangv haaix nor, yie mbuo nyei maa mv gunv ziangh duqv hnangv haaix nor, mv baac yie mbuo nyei maa maaih jaax-zinh jaaix haic nyei maa. Ninh fu'jueiv haih gorngv jiex daaih nyei waac gorngv taux maa benx maaih fuqv nyei mienh, benx ceix fuqv bun yie mbuo nyei mienh. Mv zeiz kungx jangx taux maa ciouv, maa hemx mienh, maa la'ngopv henv, maa ndau wuov maaih deix hnyouv horpc nor, ndau wuov ba'ngaengv taux biorngh, biaav-bin taux sin, maaih dauh baav maa gengh hnangv nor. Mv baac dongh wuov longx haic nyei maa yaac maaih nyei, mv baac ndau wuov nyei nziex gauh zoqc deix. Ninh nyei fu'jueiv jiex daaih gorngv ninh maaih fuqv, ninh nyei nqox yaac ceng ninh gorngv. Hnangv naaic mv zeiz kungx fu'jueiv ceng maa benx longx haic nyei maa, kuv maa bun yie mbuo, mv baac ninh nyei nqox yaac caux jienv ceng ninh, weic zuqc buatc ninh za'gengh benx yietc dauh kuv maa. 29, Maaih ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Ninh nyei nqox haih gorngv, yie samx mangc yiem, yie hiuv nyei maaih m'sieqv dorn, ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv nyei, maaih ziepc zuoqv hnyouv nyei m'sieqv dorn bun nqox maaih camv nyei, mv baac meih gauh longx jiex, meih gauh ziangh horngh jiex, meih gauh maaih jaax-zinh jiex. Se oix bun yietc zungv benx maa nyei mienh, jangx taux meih mbuo benx maa nyei mienh gengh maaih en zingh camv, yaac maaih, yaac zuqc liouc wuom-mueic camv. Benx maa nyei mienh zuqc diev kouv, diev juangv, diev yuoqv, diev jorm camv haic yiem meih mbuo nyei maengc cingx daaih haih dorh duqv ziex dauh fu'jueiv cuotv seix yiem norm baamh gen. Setv mueiz nyei waac se daaih gaanv jienv hlaau diqv dien taux ndo wuov maa nyei hnamv, gorngv diqv dien taux, hlaau diqv dien taux maa nyei hnamv. Maa nyei hnamv se gauh gaam dorngh. Ninh nyei mueix naaic yietc liuz maiv haih zaamv. Dorngh nyei mueix naaic haih zaamv nyei. Se gorngv mbuo zorqv dorngh nyei mueix daaih zorpc wuom camv nor, ninh zungv haih zaamv jienv, zaamv jienv, zaamv jienv mingh. Mv baac maa nyei hnamv se gauh gaam jiex dorngh. Maaih haaix nyungc fu'jueiv qiemx zuqc, mv maaih haaix dauh guaax hnyouv fu'jueiv ndongc maa. Maa nyei hnamv gauh jangv jiex koiv, weic zuqc ndo wuov nyei koiv naaic ninh haih haapv njiec nyei, ninh haih nqaai nyei. Se gorngv mba'hnoi jorm, mba'hnoi jorm, za'gengh jorm lauh ndaauv naaic, koiv nyei wuom ninh haih haapv jienv njiec, haih nqaai jienv mingh. Mv baac maa nyei hnamv bun fu'jueiv yietc liuz maiv tiuv. Mv gunv fu'jueiv hnyangx-jeiv ndongc haaix gox, maa daaih benx jienv mbuo nyei maa. Ninh heuc mbuo daaih benx, mbuo daaih benx ninh nyei fu'jueiv. Mv gunv mbuo ganh maaih jaa benx domh mienh, mv baac mbuo daaih corc benx fu'jueiv bun maa. Hnangv naaic maa nyei hnamv bun taux fu'jueiv se gauh jangv jiex koiv, yaac maiv haih nqaai, maiv haih tiuv, maiv haih goiv yienc. Maa nyei hnamv se gauh hlang jiex lungh. Weic zuqc ndo wuov mbuo mv maaih haaix dauh haih ndo wuov nyei beiv hnamv naaic beiv duqv taux maa nyei hnamv hlang. Mbuo haih geh, haih bieqc cin ndaix mingh duqv taux mba'hnoi, mingh duqv taux hlaax. Mbuo mingh duqv mba'hnoi, mba'hnoi ba'laqc jorm haic. Mbuo haih ndo wuov bieqc ziex nyungc mingh taux, mingh gu'nguaaic lungh mangc gu'nguaaic lungh nyei jauv, mingh duqv taux hlaax. Mv baac mbuo mv maaih haaix dauh haih hlaau duqv maa nyei hnamv jomc. Maa nyei hnamv gauh hlang jiex naaic, gauh hlang jiex dongh wuov mbuo haih hnamv duqv zaaic. Maa nyei hnamv bun fu'jueiv naaic laengz siev maengc. Maa dorh, maa yungz yietc dauh gu'nguaaz nyei ziangh hoc, siev maengc aqv. Siev maengc yungz dauh gu'nguaaz, yungz cuotv daaih haih benx ndo wuov da'nyeic seix maengc bun yietc dauh maa. Hnangv naaic maa nyei hnamv gengh gauh hlang jiex lungh, dongh wuov mv maaih tei gaux mbuo haih mingh duqv taux fai mingh duqv jomc. Maa nyei hnamv se gauh longx jiex henv haic nyei ndie fai ndie-henv. Weic zuqc ndie naaic se gorngv mv gunv ndongc haaix nyei henv nyei ndie, ndongc haaix longx nyei ndie, mbuo dorh henv nyei ndie mingh an dorngc ga'naaiv mun nor, zoux hoic mbuo aengx gauh kouv faaux. Henv haic nyei ndie gorngv mbuo nyanc camv naaic ninh haih nquin mbuo, maaih deix haih laengc mbuo, maaih deix zungv haih doqc mbuo. Henv nyei ndie gorngv mbuo nyanc camv jiex ndaangc haih zoux bun mbuo ndortv maengc nyei. Mv baac maa nyei hnamv bun taux fu'jueiv maiv hniev jiex ndaangc, maiv heng jiex ndaangc, gaux duqv fu'jueiv longc. Liuz ninh nyei waac gengh benx ndie, hnangv fu'jueiv ndorpc njiec mingh, ndopv taatv fai, ndo wuov nyei faanh duqv maa mingh taux mingh piun dangh, maa ken jiez sin piun dangh liuz, liemh zeih haiz ga'naaiv mun longx nzengc. Hnangv naaic maa gengh, maa nyei hnamv gengh gauh longx jiex henv haic nyei ndie. Weic zuqc mv gunv henv haic nyei ndie haih zaamv yaac haih hoic mienh, mv baac mbuo zungv oix zuqc maaiz nyei. Henv nyei ndie mbuo oix zuqc maaiz nyei, mv baac maa nyei hnamv baeqc baeqc bun mbuo mv zuqc maaic, yaac mv zuqc dorh haaix nyungc mingh yienc. Maa nyei hnamv gengh nzueic haic, nzueic haic, gauh nzueic jiex nzueic nyei biangh. Lungh ndiev mbuo gorngv maaih ziex nyungc biangh nzueic gau, mbuo buatc ninh nyei setv nzueic gau, ninh nyei sic nzueic gau, ninh nyei eix leiz nzueic gau, mv baac maa nyei hnamv gauh nzueic jiex naaic. Weic haaix diuc? Weic zuqc biangh ninh haih nqaai nyei. Biangh maaih ziangh hoc nzueic, maaih ziangh hoc nqoi daaih, biangh maaih ziangh hoc haih guon, maaih ziangh hoc haih nqaai nyei. Mv baac maa nyei hnamv maiv haih nqaai, maiv goiv yienc, maiv tiuv. Maa nyei hnamv maiv nyauc, biangh haih nyauc, biangh haih biouh jienv mingh, mv baac maa nyei hnamv yietc liuz caux fu'jueiv yiem. Maa nyei hnamv setv mueiz daaih gauh jaaix jiex jiem, weic zuqc jaaix haic nyei jiem yaac haih ndortv jaax-zinh, yaac haih dingh laaih, mienh yaac haih nimc, janx-zaqc yaac haih nimc. Mv baac maa nyei hnamv mv maaih haaix dauh haih nimc duqv cuotv. Maa nyei hnamv nyei jaax-zinh yietc liuz yiem, yietc liuz maiv goiv yienc. Tov juix mv deix waac bun taux yietc zungv benx maa nyei mienh. Mv gunv mbuo nyei fu'jueiv maaih deix mbuo dorh mbuo fu'jueiv kouv gau, hlo daaih fu'jueiv mv maaih en-zingh bun mbuo fai, fu'jueiv maiv taaih mbuo fai, maiv hnamv mbuo fai, maiv gorngv taux laengz zingh nyei waac bun mbuo fai, maiv winh nzuonx dongh mbuo zoux longx bun ninh mbuo fai. Mv gunv hnangv haaix nor, mv baac meih mbuo benx maaih jaax-zinh haic nyei maa bun taux meih mbuo nyei dorn, meih mbuo nyei sieqv, dongh Tin-Hungh lengc jeiv nyei mbenc maa nyei hnyouv, mbenc maa nyei maengc daaih benx bun cuotv, bun cuotv nyei mienh. Tin-Hungh ganh zieqv yietc zungv zoux maa mienh nyei hnyouv. Baengh orn maa nyei hnoi oc, bun taux mbuo yietc zungv benx maa nyei mienh. Liuz aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv maa nyei hnamv yietc liuz caux mbuo yiem maiv goiv yienc, mv gunv mbuo hnyangx-jeiv ndongc haaix gox. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun benx maa nyei mienh. Hnangv nor mbuo laaix aac, mbuo tiux bieqc, mbuo biu bieqc ih muonz nyei houx-dauh se gapv-jaaix caux a'nziaauc doic, mienh muoz doic benx nqa'haav laai nyei wuov nzunc mbuo juangc jienv hoqc aqv oc. Liuz nor mbuo aengx wuov dingh hitv i norm leiz-baaix. Liuz mbuo aengx daaux nqaang daaih. Daaux nqaang daaih nyei ziangh hoc nor, yie hnamv daaih yie dorh mbuo mingh mangc taux wuov, mbuo gorngv taux gapv-jaaix nyei leiz, mbuo gorngv taux gapv-jaaix caux mbuo nyei cai-doix, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox. Liuz mbuo mangc taux gapv-jaaix caux a'nziaauc doic. Liuz aeqv, yie dorh mbuo oix mangc taux nziex gapv-jaaix caux mbuo ganh mv bei. Wuov nyei yie aengx, wuov nyei nqenx deix, aengx nqenx deix biu deix dongh wuov yie mbenc daaih nyei sou, maiv haih duqv zaangh zaang ei jienv naaic gorngv mingh mv baac hnamv daaih jiex mingh nziex oix dorh mbuo mangc taux gapv-jaaix caux mbuo ganh. Loz mienh mv haiz jiex hnangv gorx-kaeqv gorngv nor, gorngv taux gapv-jaaix caux mbuo ganh naaic, haaix dauh hnoi zuqc maaih laeh, mbuo maaih gapv-jaaix caux mienh se gaux oc mborqc, zoux hnyouv zuqc maaih gapv-jaaix caux mbuo ganh. Baac wuov jiex mingh nor yie dorh mbuo mangc taux gapv-jaaix caux mbuo ganh mv bei. Ndo wuov nyei biu-biu nor beqc beqv nor oc, maaih dorngx nor nziex zuqc mingh siepv diqv dien weic zuqc oix bun ih muonz mbuo hoqc nyei jauv bun ninh dorng bun ninh ziangx. Gapv-jaaix caux a'nziaauc doic, hiuv dorh mbuo mangc taux biei nyungc eix leiz zoux bun a'nziaauc doic maaih sic. Biei nyungc eix leiz zoux bun a'nziaauc doic nyei cien la'nyauv. Biei nyungc eix leiz fiem-fingx, mbuo maaih a'nziaauc doic nyei mv baac a'nziaauc doic naaic mbuo bun nqoi daaih nor, ninh haih maaih naaiv biei guanh fai biei nyungc fai biei norm eix leiz nyei a'nziaauc doic. Naaiv yie dorh mbuo daaih hoqc hiuv taux baamh mienh nyei eix leiz, baamh mienh nyei fiem-fingx. Baamh mienh nyei eix leiz fiem-fingx nor maaih camv haic nyei. Ndau wuov mbuo mv duqv juangc jienv mangc muonc, mv baac se gorngv mbuo kungx zaah mangc baamh mienh nyei eix leiz fiem-fingx corc maaih camv gau, maaih liuz ziex nyungc ziex nyungc nyei. Dorh mbuo cou-cou nor mangc taux a'nziaauc doic nyei eix leiz fai a'nziaauc doic nyei ndau wuov fiem-fingx dongh zoux nyauv mbuo nyei cien, zoux nyauv mbuo benx guanh nyei mienh. Da'yietv se yietc nyungc a'nziaauc doic se benx zoux ei caux zoux ei se eix leiz se kungx zoux ei mienh. Weic mbuo duqv caux mienh benx doic liuz aeqv, mbuo ndau wuov kungx zoux ei mienh hnangv. Mbuo ndau wuov nyei mienh gorngv haaix nyungc longx yaac baac, ciouv yaac baac, ninh daaih benx nyei doic liuz yie daaih kungx zoux ei ninh hnangv. Yie ganh nyei buonc naaic, yie duqv yaac longx, mv duqv yaac baac mv gunv aqv, mv longc jienv. Longc jienv se yie zoux ei yie nyei doic, bun yie nyei doic a'hneiv zoux ei zoux ei. Ninh mbuo benx laanh zoux ei laanh nyei doic, haaix zanc ninh mbuo nyei doic heuc taux, maiv gunv mbuo ndongc haaix mv kungx, da'faanh haaix doic heuc taux faeqv guangc nquaqv jiez sin tiux mingh tengx. Mv gunv ndongc haaix go, ndaamv muonz bienx seix heuc taux, mbuo zungv kouv gau, mv baac naaiv mbuo nyei doic heuc taux nquaqv jiez sin mingh tengx. Mbuo nyei auv-jueiv, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo maaih gong, maaih ganh nyungc gong, haih benx jiu-baang nyei gong fai benx lorz nyanc lorz hopv nyei gong fai benx ndorm zinh nziouv hmuangx nyei gong, mbuo yaac ndo wuov nyei siev duqv guangc njiec. Liuz aqv, mv baac mbuo haiz jiex maiv duqv eix mbuo nyei doic. Mbuo nyei hmuangv doic naaic mbuo haih jiex duqv eix mingh nyei. Mbuo ganh nyei buonc mbuo haih jiex duqv eix mingh nyei. Mbuo nyei auv nyei buonc mbuo haih jiex duqv eix nyei. Mbuo nyei nqox nyei buonc, mbuo nyei fu'jueiv nyei buonc mbuo haih jiex duqv eix nyei. Mv baac doic heuc taux mbuo nor, mbuo haiz maiv jiex eix yietc deix. Weic dongh gorngv maiv jiex eix naaiv zoux bun mbuo ziang naaic kungx benx zoux ei, zoux ei, zoux ei nyei mienh. Jangx duqv jiex daaih wuov gorx-kaeqv gorngv taux yietc dauh nyungc zeiv se maaih dauh m'jangc dorn dorng jaa daaih, ninh kungx hnangv nor benx zoux ei zoux ei nyei mienh, kungx ndo wuov dorh ninh nyei doic daaih longc gauh jienv. Haaix zanc ninh nyei doic qiemx zuqc haaix nyungc nor, tiux mingh tiux mingh, zoux gau ninh nyei m'sieqv dorn maiv haih diev mv duqv liuz guangc ninh. Naaiv mv zeiz yietc dauh, yaac mv zeiz i dauh, mv zeiz biaa dauh, mv zeiz 10 dauh, mv baac benx ziex baeqv ziex cin laanh mienh maaih naaiv nyungc eix leiz. Se gorngv mbuo mangc taux lungh ndiev ih zanc mienh maanh camv gau, maaih naaiv nyungc nyei eix leiz za'gengh camv haic. Naaiv nyungc mienh qiemx zuqc gapv-jaaix, ninh mbuo gengh maiv maaih gapv-jaaix. Zoux ei doic, zoux ei doic, maiv jiex eix, maiv jiex eix nyei mienh naaiv maaih camv nyei. Ninh mbuo gengh ndo wuov caa zuqc ndo wuov nyei gapv-jaaix bun ninh mbuo ganh. Se gorngv mbuo mv maaih gapv-jaaix bun mbuo nor, maaih deix mbuo nyei doic naaic zanc naaic, Meiv Guoqv nyei waac gorngv take advantage. Take advantage. Naaiv maaih eix leiz taux gorngv se gorngv ninh gengh hnyouv longx gau bun mbuo naaic, deix zanc naaic ndo wuov nyei kungx bangc ninh, bangc ninh hnangv. Mbuo ganh horpc zuqc zoux mbuo nyei buonc, mbuo yaac mv zoux aqv. Heuc dauh lov duqv, heuc yie nyei doic duqv. Ninh naaic siepv gau, yietv heuc taux nor ninh daaih nquaqv sin daaih lorqc. Mbuo heuc liuz maah, dangh ninh taux daaih lorqc. Mbuo zanc naaic maaih mienh zanc naaic kungx bangc mbuo nyei qaqv, dorh mbuo daaih longc, dorh mbuo daaih zunc nzuih. Aeqv, ninh mbuo ganh horpc zuqc zoux nyei buonc ninh mbuo zungv mv zoux, weic zuqc mbuo nyei qaqv ba'laqc zaanc jiex ndaangc mingh, weic zuqc mbuo hnyouv ba'laqc longx jiex ndaangc mingh, weic zuqc mbuo gu'kuotv ba'laqc njien jiex ndaangc mingh. Bun mienh zanc naaic kuih zunc mbuo, kuih heuc mbuo, zanc naaic dorh mbuo daaih ndo wuov oix longc haaix zanc longc. Hnangv naaic, dongh zoux ei zoux ei doic nyei mienh, meih benx naaiv laanh mienh nor, tov Tin-Hungh fingx meih, meih gengh oix zuqc maaih gapv-jaaix aqv. Gaanv jienv dingc gapv-jaaix ndaangc bun mienh daaih dorh meih zoux sortv buoz nyei sic jauv longc camv jiex ndaangc. Sortv buoz nyei sic jauv naaic maaih eix leiz taux gorngv, haaix zanc ninh mbuo nyei buoz ndorn, haaix zanc ninh mbuo nyei buoz la'hlopv, ninh zorqv mbuo daaih sortv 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 liuz hnangv nor, an jienv maengx gorqv mi'aqv, bungx njiec mi'aqv, guangc, ndo wuov guangc jienv ga'hlen mi'aqv, qiemx zuqc dorh daaih longc, mv qiemx zuqc aeqv, ndo wuov faeqv guangc jienv wuov. Maiv dungx bun mienh dorh mbuo daaih benx sortv buoz nyei sic jauv fai ndo wuov sortv buoz nyei ndie. Gengh oix zuqc maaih gapv-jaaix bun mbuo ganh. Se nor meih nyei hnyangx-jeiv yiem naaiv mingh aengx ziangh duqv ndongc haaix lauh, meih mv hiuv. Aeqv, meih aengx hoic meih ganh ndongc haaix kouv, meih yaac mv hiuv. Hoic se gorngv meih benx dorng jaa mienh, meih maaih hmuangv doic nyei mienh, gengh la'nyauv haic meih nyei hmuangv doic, gengh la'nyauv haic meih nyei cai-doix, la'nyauv haic meih nyei ndo wuov fu'jueiv. Liuz yaac zoux kuei meih ganh camv gau. Maaih deix mienh nor ninh mbuo gengh dorh mbuo daaih benx zunc nzuih mienh hnangv. Meih ganh oix zuqc ndo wuov fingx yiem norm dorngx, se gorngv meih benx laanh mienh. Da'nyeic, maaih yiemc mienh benx zoux ei caux longc maanc leiz gunv. Zoux ei caux longc maanc leiz gunv. Daauh yiemc se kungx zoux ei zoux ei hnangv oc. Da'nyeic yiemc mienh, ninh zoux ei nyei mv baac ninh longc maanc leiz gunv. Ninh mbuo maaih dauh haih benx zoux ei caux maaih dauh haih benx longc maanc leiz ndo wuov gunv ganh. Naaiv haih benx ndo wuov nyei i nyungc doic oc. I nyungc doic liuz aeqv, maaih nyungc doic aeqv, ndo wuov nyei maaih dauh benx zoux A, weic zuqc benx doic naaic ndongc haaix zuqc maaih i dauh gu'nguaaic maengx. Liuz mbuo cingx daaih gorngv haih benx doic, mbuo cingx gorngv a'nziaauc doic. Jiex daaih daauh nzunc wuov mbuo porv mengh mv joux waac fai Meiv Guoqv waac heuc defined mv joux waac. Gorngv taux doic ninh maaih ziex yiemc, da'faanh i dauh gu'nguaaic maengx, i laanh gu'nguaaic maengx liuz aeqv, mbuo heuc doic duqv aqv. Yietc dauh ganh naaic mbuo mv haih heuc benx doic. Hnangv nor, naaiv ninh haih maaih benx dongh wuov benx jienv doic nyei mienh. Maaih dauh aeqv zoux A, maaih dauh aeqv longc maanc leiz gunv. Maaih dauh zoux A, maaih dauh aeqv benx longc maanc leiz gunv. Maaih deix nor yietc dauh ganh hnangv, ninh yaac ndo wuov nyei maaih naaiv nyungc eix leiz. Ninh maaih, ninh hinc mv norm Meiv Guoqv nyei waac heuc ndo wuov nyei double personalities, se ninh maaih i nyungc eix leiz, maaih i nyungc fiem-fingx. Maaih deix nor ninh beih zaangc naaic ninh ndo wuov nyei ninh zoux daaih hnangv ninh oix zoux A deix meih, zoux A deix meih, mv baac zien-zien naaic ninh maaih guv guaix hnyouv taux gorngv ninh oix longc ndo wuov zoux daaih haih gunv duqv meih njiec, zoux daaih bun meih maiv haih ndo wuov piatv dongh wuov ninh oix meih zoux nyei buonc. Hnangv naaic, maaih mienh naaic ninh mbuo haih zoux A yiem beih, mv baac yiem hnyouv ninh mbuo oix longc maanc leiz gunv. Fai ninh haih benx i dauh doic, maaih dauh doic benx laengz zoux A, maaih dauh doic longc ndo wuov nyei maanc leiz gunv mienh. Ninh mbuo maaih dauh benx zoux A caux maaih dauh benx longc maanc leiz gunv ganh dauh. Zoux A se benx suonc nyei mienh. Liuz longc maanc leiz gunv wuov dauh se benx beqv nyei mienh fai longc hnaangx dauh longc hatc maaz nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo benx ndo wuov a'nziaauc doic, dongh zoux A wuov dauh, ninh maaih dauh doic, ninh nyei doic naaic ndo wuov nyei mv zeiz zoux A wuov dauh, ninh nyei doic naaic benx longc maanc leiz gunv wuov dauh nor, maaih dauh daaih duqv longx mi'aqv. Liuz maaih dauh daaih yietc liuz ndo wuov zuqc kuei, yietc liuz ndo wuov maiv haih duqv ganh nyei buonc, mv baac dongh wuov ninh nyei doic, dongh ciouv wuov dauh doic, ninh nyei doic dongh wuov beqv wuov dauh doic wuov, daaih kungx duqv leic hnangv. Weic zuqc zoux A wuov dauh ninh daaih mbenc hnyouv zoux bun dongh wuov longc maanc leiz gunv wuov dauh. Dongh longc maanc leiz gunv wuov dauh, ninh hiuv duqv gorngv naaiv benx yietc nyungc ninh haih noic duqv ninh nyei doic zoux ei ninh, ninh daaih zoux ei jienv naaic mingh. Maaih deix haih benx hnangv naaic. Maaih deix haih benx ninh maiv zeiz oix hnangv nor, mv baac weic ninh faix nyei ziangh hoc, ninh zuotc nyei eix leiz fiem-fingx hnangv naaic daaih. Maaih dauh baav mienh longc maanc leiz gunv mienh, gunv mienh hatc mienh naaiv, mv zeiz baac baac oix mbenc hnyouv hnangv nor zoux, mv baac weic dongh ninh faix nyei ziangh hoc ninh nyei domh mienh diex maac dorh ninh fai ninh benx ndo wuov lorngh dorngc nyei mienh fai ninh mingh benx ndo wuov nyei maaih qaqv maaih lingc maaih hatc maaz nyei mienh gunv ninh dorh ninh hlo daaih, ninh daaih buatc hnangv nor, mbuo oix duqv haaix nyungc naaic mbuo zuqc longc maanc leiz. Yietc norm nyungc zeiv, se gorngv meih mbuo mingh taux Janx-Kaeqv deic-bung, yie sienx gorngv maaih deix duqv mingh. Janx-Kaeqv nyei eix leiz fiem-fingx naaic kungx longc, kungx nzaeng hingh nzaeng hingh, caangv maanh nzaeng hingh caangv maanh, gauh camv jiex ganh norm douh zong fai ganh norm deic-bung. Weic zuqc ninh mbuo mienh camv daaih liuz, ninh mbuo nyei ong gux domh mienh diex maac njaaux ninh mbuo daaih, dongh wuov caangv duqv hingh, borngz duqv hingh, nzaeng duqv hingh nyei mienh mv zuqc nyiemc suei. Se gorngv meih caangv hingh, meih mv maaih banh zeic, meih ndo wuov nyei maiv hinc dongh wuov beqv nyei hnyouv nor, meih daaih nyiemc suei, deix za'gengh hnangv nor. Liuz Janx-Kaeqv ninh mbuo maaih caangv maanh nyei hnyouv gauh camv. Ninh mbuo zoux saeng-eix gauh henv, zoux saeng-eix gauh maaih banh zeic, liuz ninh mbuo yaac longc maanc leiz gauh camv jiex. Hnangv naaic, se gorngv mbuo mingh Janx-Kaeqv deic-bung mingh nziaauc mbuo buatc nyei, maaih deix mbuo mingh ndo wuov ei jienv leiz baeng douh mingh zuov mbuo nyei buonc mingh zorqv zeiv fai zuov mbuo nyei buonc mingh bun hungh jaa mborqv yienx mbuo bieqc ndo wuov nyei bieqc guoqv cuotv guoqv nyei. Janx-Kaeqv ninh mv gunv meih baeng douh, ninh daaih yiem go go nyei, daaih yietc zaqc taux daaih ndo wuov nyei laanh jiex ndaangc meih mi'aqv. Mv gunv meih ziangh hitv nyei souv wuov, ninh maiv caux meih souv, mv caux meih baeng douh. Ninh daaih yietc zaqc ndo wuov bieqc daaih za'naaic ndo wuov nyei bieqc wuov ndaangc meih wuov mi'aqv. Mbuo mingh maaiz ga'naaiv yaac fih hnangv nyei. Meih mingh taux hei mingh buatc haaix nyungc oix longc ndau wuov nyei, buatc maaih janx-kaeqv yiem jienv nor, meih zuqc gaanv jienv zorqv. Mv daaih ninh ndau wuov nziangc meih cuotv ga'hlen mingh, ninh meih yiem jienv wuov mangc jienv ndunh orv fai norm biouv fai deix lai, ninh haaix zeqv lai dongh meih m'zing zungv mangc lauh aqv. Meih manc-manc manc-manc nyei samx, ninh taux daaih yaac zaqc zorqv meih nyei, zorqv jienv mingh mi'aqv. Mv zeiz gorngv yietc zungv janx-kaeqv mienh waaic oc, tov zuiz ndau wuov bun yietc zungv duqv hiuv. Mv baac pou-tong ninh mbuo maaih naaiv nyungc nyei hnyouv, maaih naaiv nyungc nyei eix. Liuz maaih dauh baav mienh ninh mbuo daaih zoux guenx mi'aqv, zoux guenx mi'aqv. Ninh mbuo nyei nziaamv-fei nziaamv-saqv daaih hnangv nor zoux guenx mingh. Liuz se gorngv mbuo benx, tov fingv mbuo yietc zungv, dongh wuov mbuo benx doic, se gorngv mbuo benx zoux ei wuov dauh nor, meih daaih yietc liuz benx zuqc suei zuqc kouv nyei mienh. Liuz se gorngv meih benx longc maanc leiz gunv wuov dauh nor, meih zoux nyei jauv naaic hoic zuqc meih nyei doic, hoic zuqc dongh wuov meih zoux ei, zoux ei meih wuov dauh doic. Hnangv nor zoux naaiv yaac mv zeiz ging, mv doix Ging-Sou njaaux mbuo. Mbuo mv horpc zuqc maaih longc maanc leiz gunv mienh, longc ga'qiex gunv mienh. Hnangv Ziouv Yesu ninh hinc bun mbuo buatc, haaix dauh oix zoux hlo, wuov dauh oix zuqc zoux bou fu-sux ganh dauh. Naaiv Yesu daaih baamh gen tiuv nzengc baamh mienh nyei doh zong. Yesu daaih baamh gen tiuv nzengc lungh ndiev mienh nyei doh zong caux zoux hlo nyei jauv, oix gunv mienh nyei jauv. Naaiv deix i norm nyungc zeiv fai naaiv deix i nyungc doic, haih maaih doix-dekc nyei jauv camv nyei, maaih doix-dekc nyei jauv camv haic bun ninh mbuo. Dongh zoux ei wuov dauh doic haiz ganh benx zuqc mangc faix. Coqv jiez gorn nor ninh diev duqv deix nyei, mv baac benx doic lauh ndaauv mingh nor, dongh zoux ei wuov dauh ninh za'naaic haiz zuqc mangc faix, zuqc mangc piex, zuqc nyiemc suei, zuqc ndortv buonv, liuz aeqv, zuqc gunv jienv. Ninh oix cuotv mv norm ndo wuov doic ninh yaac mv haih cuotv, weic zuqc zoux doic daaih lauh aqv. Zoux doic daaih lauh haic aqv. Mbuo juangc laangz yiem lauh haic aqv. Mbuo benx doic lauh haic aqv. Fai mbuo haih benx ndo wuov nyei cing-jaa doic. Yie zungv mv duqv caux mbuo gorngv taux, gorngv taux doic ninh maaih ziex yiemc doic, maaih deix muoz-doic, maaih ziex nyungc ziex nyungc doic, mv baac aengx maaih cing-jaa doic. Cing-jaa doic aengx maaih norm-norm cien nengx jienv. Mbuo nyei dorn mingh longc zuqc mienh nyei sieqv, mienh nyei sieqv daaih longc zuqc mbuo nyei dorn, ninh aengx maaih norm cing-jaa doic nengx jienv mbuo. Liuz aeqv, zoux bun mbuo maiv haih biaux maiv ndutv, hiuv duqv mi'aqv, maiv longx aqv, maiv buangv hnyouv aqv, zoux bun mbuo kuei, zoux bun mbuo zuqc mangc piex. Hnangv haaix nor haih simv duqv cuotv? Maiv haih simv mv cuotv, weic zuqc mbuo qiemx mv zuqc ninh mbuo. Ninh mbuo mv qiemx zuqc mbuo lorqc, mv baac nziex mbuo qiemx zuqc bangc ninh mbuo. Yiem laangz zong, yiem jiu-baang maaih ziex nyungc mbuo qiemx zuqc bangc ninh mbuo. Ninh mbuo gauh yiem duqv jiex, ninh mbuo ndo wuov maaih ziex nyungc gauh mbienc, maaih banh zeic, maaih saeng-eix, maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo qiemx zuqc bangc ninh mbuo. Liuz aeqv, oix zuqc zoux ei ninh mbuo. Mv zoux ei ninh mbuo nor, mbuo daaih mv haih duqv ninh mbuo tengx. Hnangv naaic, yietc liuz zoux ei wuov dauh ninh za'naaic kungx haiz zuqc kuei, zuqc kuei, zuqc pienx, zuqc kouv jienv mingh hnangv. Mv baac se gorngv mbuo benx Giduc mienh, mbuo nyei doic haiz mbuo samx mangc, longx-longx samx mangc, se gorngv ninh mbuo benx zuqc ei wuov dauh, mbuo benx ndo wuov duqv hingh duqv longx wuov dauh, mbuo zuqc tiuv mbuo nyei hnyouv, tiuv mbuo nyei eix leiz, mv dungx aengx hnangv nor zoux jienv mingh, weic zuqc zoux hoic zuqc mbuo nyei doic, hoic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn, hoic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei sieqv. Naaiv benx mbuo nyei muoz-doic. Liuz aeqv, dongh longc maanc leiz gunv mienh wuov dauh, buatc ninh nyei doic benx la'nyauv nyei mienh aqv. Ndo wuov nyei, ninh ziouc haih mangc ninh nyei doic jiez gorn benx la'nyauv jiex daaih, ninh zoux ei yie nyei. Ih zanc nor ninh jiez gorn naaic waac, naaic naaiv naaic wuov nyei, naaic gaax zoux haaix nyungc ndo wuov nyei, meih heuc yie ndongc naaiv maah, yie zungv kouv hoqc tengx meih nzuonx taux biauv hnangv, ndo wuov zueiz njiec, hitv dangh kuonx mv gaengh ziangx, meih aengx heuc yie, yie oix zuqc aengx mingh aqv. Naaic gaax zoux hnyouv za'gengh maaih hnyouv ndongc naaic jienv fai oc? Hnangv nor ninh naaic waac nyei jauv naaic ndo wuov za'gengh oix hiuv duqv weic zuqc wuov dauh doic naaic dorh ninh daaih longc gau camv haic aqv. Liuz ninh jiez gorn fingv diqv dien daaih ninh jiez gorn naaic waac, aeqv, dongh wuov longc maanc leiz gunv wuov dauh aeqv, maiv a'hneiv aqv. Jiex daaih wuov meih mv naaic, ih zanc meih jiez gorn zimh naaic waac naaic naaiv naaic wuov nyei, meih mv sienx hnyouv yie fai? Meih zoux hnyouv qaqv hnangv nor naaic yie. Naaic ninh mbuo i dauh zuqc jiez gorn haih maaih sic, jiez gorn haih maaih la'nyauv nyei jauv yiem naaic. Zoux ei wuov dauh ndo wuov nyei hniev hnyouv taux ninh nyei doic, longc beqv nyei hnyouv caux hnaangx-daauh gunv ninh. Liuz aeqv, longc maanc leiz gunv ninh wuov dauh ziouc hniev hnyouv taux ninh zoux ei nyei doic benx la'nyauv ninh nyei mienh, kungx naaic waac, kungx naaic waac, oix hiuv jiem naaic ninh nyei jauv camv, zoux bun ninh mbuo i dauh jiez gorn maiv a'hneiv doic aqv. Maaih dauh ndortv hnyouv, nqemh ndo wuov nyei zuqc gunv jienv, dongh longc maanc leiz gunv wuov dauh ndo wuov nyei maiv a'hneiv ninh nyei doic, mv zoux ei yie, jiez gorn naaic waac, naaic waac. Da'faam guanh, da'faam nyungc eix leiz se zoux ei caux longc guv guaix hnyouv gunv mienh. Maaih mienh ndo wuov maaih dauh ninh zoux ei, maaih dauh ninh longc guv guaix nyei hnyouv gunv. Maaih dauh duqv longx, maaih dauh zuqc kouv. Dongh longc guv guaix hnyouv gunv mienh wuov dauh doic zoux sic daaih bun zoux ei wuov dauh kouv hnyouv caux zipv maiv duqv. Maaih nyei, maaih deix benx doic nyei mienh, zoux ei nyei mienh naaic gauh camv. Liuz aeqv, longc guv guaix nyei hnyouv gunv mienh maaih nyei, mv baac ndo wuov gauh zoqc deix. Ninh mbuo zoux nyei jauv naaic ninh mbuo kungx oix weic duqv ninh mbuo ganh duqv longx. Ninh mbuo longc guv guaix nyei hnyouv gunv mienh naaic, ninh mbuo haih zoux ndo wuov nyei sic daaih suonc nyei, gorngv waac longx nyei, gorngv waac gaam nyei bun dongh wuov zoux ei wuov dauh ndo wuov nyei orn jienv ninh nyei hnyouv, kuinx jienv ninh nyei hnyouv. Mv baac zoux sic daaih naaic kungx hatc jienv gunv jienv ninh. Se gorngv meih maiv zoux ei yie, fai meih maiv tengx yie nor, ndo wuov nyei, da'nyeic hnoi taux meih nyei buonc aeqv, ndo wuov nyei, yie yaac mv haih mingh mv taux tengx meih aqv. Ni, za'naaic zoux bun ninh kouv mi'aqv. Ndo wuov nyei, mbuo fai ndo wuov maaih deix ninh mbuo dorh waac daaih ndoh jienv, dorh waac daaih ndoh jienv. Se gorngv meih mv tengx yie nor, haaix dauh tengx yie? Se gorngv meih mv daaih caux yie nyanc nor, haaix dauh daaih? Naaic zoux bun mbuo za'naaic gauh yietc faatv aqv, gauh yietc faatv kouv aqv. Mbuo mv mingh tengx ninh nor, ninh yaac ndo wuov nyei gorngv maiv haaix dauh tengx ninh aqv. Maaih deix ninh gorngv, ndo wuov nyei, yie zungv tengx meih ziex nzunc ziex nzunc. Ndo wuov nyei, yie heuc meih daaih meih yaac mv daaih, yie heuc meih tengx meih yaac mv tengx. Naaiv aengx zorqv waac daaih ndoh jienv aqv. Naaic maaih guv guaix hnyouv nyei mienh naaic, maaih deix ninh mbuo longc eix leiz fiem-fingx, maaih deix ninh mbuo longc waac ndoh mienh, zoux bun mienh maiv haih biaux mv ndutv, zoux bun mienh ndo wuov gengh ndongc haaix yaac maiv haih jiex eix oix zuqc mingh. Mv mingh naaic ninh ndo wuov nyei gengh hnyouv maiv sung. Mv mingh naaic hnyouv kouv weic zuqc zuqc wuov dauh mienh nyei waac ndoh jienv mbuox, zuqc wuov dauh mienh nyei waac benx hlang benx koux hlopv jienv mbuox, benx mbuo nyei doic. Yie benx meih nyei doic ndongc naaiv lauh, mbuo benx doic ndongc naaiv lauh, meih haih an duqv njiec nyei, meih haih ndo wuov nyei guangc duqv njiec bun yie nyei fai? Aengx maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei daaih dapv jienv hnyouv. Da'feix nyungc, maaih doic benx zoux ei caux maiv gunv. Maaih doic zoux ei caux maiv gunv. Maaih dauh zoux ei, maaih dauh mv gunv haaix nyungc. Zoux ei wuov dauh kungx mbenc hnyouv zoux ei hnangv. Maiv gunv wuov dauh doic maiv guen maiv goux nyei. Maaih dauh baav naaic ninh gengh maiv guen maiv goux, zoux bun ninh nyei doic korv-lienh ninh, daaih ninh nyei doic oix zuqc mingh tengx ninh liuc leiz. Ninh ganh horpc zuqc zoux nyei buonc, ninh hiuv nyei, ninh haih nyei, ninh maiv zoux. Ninh zaqc mv guen mv goux nyei, bun ninh nyei a'nziaauc doic gengh mangc maiv jiex, mangc maiv jiex mueic aqv. Mangc maiv jiex mueic, oix zuqc mingh tengx ninh. Tengx gau ninh, ninh za'naaic duqv zipv guenx mi'aqv. Duqv zipv guenx mingh aeqv, ninh kungx bangc ninh nyei doic, dongh wuov hnyouv longx haic wuov dauh doic, mingh zoux bun ninh, mingh mbenc bun ninh, mingh tengx ninh. Ganh dauh buatc duqv, ganh dauh buatc ndo wuov nyei longc jienv nyei, mv baac bun ninh naaic yaac aav yaac mv longc jienv. Liuz aeqv, weic ninh nyei doic hnamv ninh daaih aeqv, dongh zoux ei wuov dauh kungx nzauh heix taux aeqv, mingh tengx ninh liuc leiz ninh nyei buonc bun ninh. Aeqv, mv mingh tengx ninh liuc leiz ninh nyei buonc bun ninh nor, nzauh mingh naaic bueix mv njormh, nyanc mv kuv, hnyouv mv kuv yiem. Mbuo maaih biei yiemc doic, dongh wuov hinc nyei eix leiz fiem-fingx. Yie dorh mbuo daaih mangc taux wuov kuv doic caux maiv benx nyei doic. Liuz aeqv, bun mbuo fingv mbuo ganh nyei hnyouv, bun mbuo ndo wuov fingv mbuo ganh daaih hnamv jienv gorngv mbuo ih muonz hoqc dorng liuz aeqv, dongh mv maaih gapv-jaaix nyei mienh wuov deix mbuo haih jiez gorn dingh nyungc baav gapv-jaaix daaih. mv bun mienh, mv bun mbuo nyei doic ba'laqc caaiv mbuo haic, mv bun mbuo nyei doic ba'laqc zunc mbuo haic, mv bun mbuo nyei doic haih yuoqc mbuo, dorh mbuo mingh yangh pien, yangh pioux, yangh dorngc dongh Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo horpc zuqc ziangh nyei maengc. Mbuo mouz laanh mienh, mbuo mouz laanh Giduc mienh benx Tin-Hungh nyei njang, benx Tin-Hungh nyei nzauv. Se gorngv mbuo maaih jienv doic, mbuo yaac mv maaih gapv-jaaix bun mbuo nyei doic. Ndo wuov mbuo ganh benx doic caux ganh dauh, mbuo yaac mv maaih gapv-jaaix nor, zoux bun mbuo mv haih benx njang nyei dang, zoux bun mbuo mv haih benx nzaaih nyei nzauv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien caux yiem baamh mienh nyei nza'hmien. Hnangv nor yie dorh daaih mbaih bun mbuo mangc kuv doic yiem zaaix bung, maiv benx nyei doic yiem mbiaauc bung. Hungh hec nyei bun mbuo beiv mangc. Kuv doic se hungh hec nyei zieqv. Maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo mv haih zieqv mv duqv. Mv baac se gorngv meih mbuo caux jienv yie mangc, naaiv benx hungh hec nyei fangx zeiv. Hungh hec nyei bun mbuo hlaau ndorqc taux kuv doic caux maiv benx nyei doic. Kuv doic ndongc haaix hnamv Tin-Hungh, ninh ndongc haaix yaac hnamv Tin-Hungh. Se gorngv ninh hnamv Tin-Hungh nor, ninh za'gengh haih ziepc zuoqv hnyouv nyei hnamv meih. Kuv doic ninh hnamv Tin-Hungh daaih, liuz wuov Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh nyei maengc, yiem ninh nyei hnyouv oix liouc taux meih. Se gorngv ninh, Tin-Hungh nyei hnamv liouc yiem ninh nyei maengc, yiem benx buoz, benx nzuih, benx qaqv haaix nyungc taux meih nyei maengc nor, ninh jaaix zien maaih jaax-zinh. Mv baac se gorngv ndo wuov nyei, ninh maiv hnamv Tin-Hungh, ninh maiv ziangh zien nyei hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh nyei hnamv bun meih naaic douc baav, caamx baav, hnoi baav, hitv baav hnangv, maiv haih yietc liuz nyei yiem. Maiv haih ndo wuov nyei benx maaih en nyei hnamv. Se gorngv maiv benx nyei doic naaic, ninh duqv zipv mbuo nyei hnamv nor, ninh hnamv mbuo nzuonx. Se gorngv ninh mv duqv zipv mbuo nyei hnamv nor, ninh mv maaih haaix nyungc bun mbuo daaux nqaang. Maiv za'gengh ziangh zien hnamv Tin-Hungh nyei mienh maiv haih longc zien hnamv nyei mueix hinc bun ganh dauh. Maaih deix doic se benx zaeng buoz zipv hnamv nyei doic hnangv. Ninh mv bun nzuonx meih, ninh kungx zaeng buoz zipv meih nyei hnamv. Meih oix meih bun ninh, bun ninh, bun ninh, bun ninh. Gorngv meih mv maaih bun ninh nor, ninh yaac mv maaih bun nzuonx bun meih. Mv baac kuv doic naaic, mv gunv meih mv maaih hnamv bun ninh, ninh yaac maaih bun meih. Weic haaix diuc? Weic zuqc meih benx ninh nyei doic, meih benx ninh nyei a'nziaauc doic. Ninh duqv zipv zien hnamv yiem Tin-Hungh daaih, aeqv, ninh haih hungh hec nyei, baeqc baeqc nyei aengx bun nzuonx bun meih fai taan cuotv bun meih. Kuv doic gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo hnangv haaix nor bieqc, mbuo hnangv haaix nor samx mangc gaax mbuo nyei doic naaic benx kuv doic fai mv zeiz? Yietc nyungc samx mangc gaax ninh ndongc haaix hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic samx mangc gaax ninh ndongc haaix gamh nziex Tin-Hungh. Se gorngv meih nyei doic gamh nziex Tin-Hungh nor, ninh ziouc ndo wuov gamh nziex sic, simv sic, ninh maiv maaih pienx nyei hnyouv bun meih, weic zuqc ninh haih beqc ndiev zoux doqc meih, pienx meih, mv baac ninh hiuv duqv gorngv, O, se gorngv yie hnangv nor zoux nor, Tin-Hungh buatc aqv, Tin-Hungh hiuv mi'aqv, Tin-Hungh haih dingc yie nyei zuiz. Ni, se gorngv ninh gamh nziex Tin-Hungh taux simv sic nyei jauv, mv dungx maaih guv guaix nyei hnyouv, mv dungx maaih mbienx mbeux nyei hnyouv, mv dungx maaih beih zaqc hnyouv njuotv nyei eix nor, ninh gamh nziex Tin-Hungh nor, ninh mv zoux naaiv nyungc sic bun meih aqv. Mv baac maiv benx nyei doic ninh maiv gamh nziex Tin-Hungh, aengx huotv Tin-Hungh, aengx ndo wuov doix-dekc Ging-Sou, ndo wuov nyei caux mbuo juangc nyanc juangc hopv nyei ziangh hoc, ninh da'faanh maaih mienh camv nyei ziangh hoc, ninh duqv ei naaic waac mbuo taux ndo wuov sienx fim nyei jauv, duqv ei naaic doqc, duqv ei naaic cunv, duqv ei naaic daaih zoux bun meih liemh lorz mv duqv jauv dau. Liuz meih mv dau yaac meih nyaiv, weic zuqc maaih ziex dauh m'zing cakv-cakv nyei, m'zing mangc jienv norm ndo wuov nyei nquan nquan nyei muangx jienv. Aeqv, ninh maaih deix ninh duqv ei hnangv nor naaic, zoux bun meih ndortv hmien. Naaiv nyungc naaiv maiv zeiz longx nyei doic aqv. Mv zeiz longx nyei doic aqv. Mv gunv ninh mbenc duqv lai-hnaangx ndongc haaix kuv, ninh zouv lai-hnaangx ndongc haaix kuv, ninh ndongc haaix nyei ndo wuov nyei longx bun meih, da'faanh ninh maiv gamh nziex Tin-Hungh, ninh maiv taaih meih nyei Tin-Hungh, ninh yaac ndo wuov nyei doix-dekc mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Mv dauh doic naaiv mv zeiz meih nyei kuv doic aqv. Gorngv zien nyei mbuox meih, mv gunv meih caux ninh benx doic ndongc haaix lauh, meih mbuo juangc laangz hlo, juangc mingh horqc dorngh ndongc haaix, ndo wuov nyei hlo daaih, maaih en zingh bun doic ndongc haaix camv, da'faanh meih nyei doic maiv gamh nziex Tin-Hungh, maiv taaih meih nyei Tin-Hungh, gorngv doqc meih nyei Tin-Hungh, doix-dekc Ging-Sou nyei zien leiz nor, mv dauh doic naaiv maiv zeiz meih nyei zien doic aqv. Meih maiv simv ninh nor, maaih norm hnoi meih nyei sienx fim haih ndortv njiec, dongh wuov meih horpc zuqc maaih nyei njang wuov mv duqv ziux cuotv aqv. Meih maaih nyei nzauv yiem meih nyei maengc wuov, diex hnoi zaamv jienv zaamv jienv mingh aqv. Jiex daaih, kuv doic maaih ziepc zuoqv hnyouv bun doic. Kuv doic gengh maaih ziepc zuoqv hnyouv bun mbuo. Meih maiv ndo wuov pienx yie haaix nyungc, yie maiv pienx meih haaix nyungc. Mv zeiz kungx oix douh ganh duqv leiz, mv baac gengh ziepc zuoqv nyei benx doic. Maaih haaix nyungc horpc zuqc gem, juangc jienv gem. Maaih haaix nyungc juangc jienv tengx, juangc jienv taan, juangc jienv zoux, juangc jienv tengx, juangc jienv taan. Maiv benx nyei doic maiv ziepc zuoqv hnyouv bun mbuo. Caux mbuo yiem ninh nza'hmien ninh gorngv ziex nyungc longx gauh bun mbuo. Aav dangh pien buoz fai henv mbienx mingh caux ganh dauh nor, dorh mbuo mingh gorngv aqv. Dorh mbuo nyei, ninh daaih caux mbuo zaah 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 naaic mbuo nyei gorn-ndoqv, naaic mbuo nyei ziex nyungc nyei jauv, ninh hiuv duqv longx liuz, ninh mingh taan mbuox ganh dauh mi'aqv. Naaiv mv zeiz kuv doic. Maaih hopv diuv doic, maaih zoux ziex nyungc nyei doic nyei mienh maaih deix benx maiv ziepc zuoqv nyei doic bun mbuo. Mv baac cei diuv ngorc diuv daaih, mienh heuc taux daaih mingh aqv, nyanc beuv hopv nquin liuz aqv, la'kuqv mbuo nyei doic, dongh wuov maiv benx nyei eix leiz aqv. Maiv gunv taux naaic, maaih mienh laaix mauv nyanc mauv hopv liuz aqv, maiv gunv mbuo nyei doic benx ndongc haaix, maiv benx nyei doic, maiv ziangh horngh nyei doic, doix-dekc Ging-Sou, doix-dekc zien leiz nyei mienh, mv baac da'faanh duqv nyanc duqv hopv liuz aqv, ninh mbuo maiv gunv taux, ninh mbuo maiv guen taux, mv longc jienv taux. Naaiv nyungc mienh benx mv maaih gapv-jaaix nyei mienh. Ih jaax hnoi maiv maaih gapv-jaaix nyei mienh hnamv haic lengc jeiv nyei bun taux a'nziaauc doic. Kuv doic siev duqv ganh yiem qaqv, yiem gong-bou, yiem zinh nyaanh caux njormh jaax. Mbuo nyei kuv doic bun mbuo naaic, ninh gengh ndo wuov nyei maiv faaux funx ninh nyei qaqv dongh wuov mbuo qiemx zuqc. Mv baac mv zeiz dorh daaih ndo wuov longc benx zinh jaav fai dorh daaih ndo wuov longc dorngc nyei qaqv. Kuv doic naaic ninh siev duqv ninh nyei gong-bou, haaix zanc meih maaih haaix nyungc jienv bun meih, maaih haaix nyungc jiepv sic bun meih, maaih ndo wuov maaih baengc fai, buangh zuqc zeqc naanc fai, ndo wuov nyei hmuangv doic buangh zuqc haaix nyungc hiuang hietv nyei sic fai, ndo wuov nyei ndiangx-ndopv douz taux zaux-ndiev fai, ninh siev duqv ninh nyei qaqv, siev duqv ninh nyei gong-bou, siev duqv ninh nyei zinh nyaanh, siev duqv ninh nyei njormh jaax daaih tengx meih, dongh wuov meih za'gengh kouv nyei ziangh hoc. Meih mingh bueix jienv yiem ndie-sai biauv, yiem ndo wuov nyei ndie-sai dorngh, ganh dauh mv daaih mangc meih, mv baac ninh haih siev duqv ninh nyei ziangh hoc, zorqv deix ziangh hoc cuotv gong daaih mangc meih. Dongh meih ndoqc nyei ziangh hoc, hnyouv huaang nzauh nyei ziangh hoc, ninh haih siev duqv ninh nyei njormh jaax caux meih mbienx meih ziangh muonz ziangh muonz nyei yiem, mbienx meih taux lungh njang, weic zuqc lungh muonz ndaauv gau bun nzauh maaih baengc nyei mienh, nzauh nyei mienh. Lungh muonz naaic mienh bueix njormh nzengc, ndo wuov sekv-sekv nyei, mbuo ga'naaiv mun naaic mun jiex kouv jiex lungh muonz zanc. Nzauh faanh nyei mienh lungh muonz zanc naaic mienh sekv-sekv nyei naaic mbuo gauh nzauh jiex, weic zuqc maiv haaix nyungc lorz mbuo, aeqv, mbuo za'naaic guv jienv mbuo nyei ga'naaiv mun haic, guv jienv mbuo nyei ga'naaiv buix haic, mbuo nyei ga'naaiv buix yaac hniev, mun yaac mun, nzauh yaac nzauh, kouv yaac kouv, gauh camv yiem lungh muonz zanc. Weic zuqc maiv maaih qiex, maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih mienh daaih caux mbuo gorngv waac, mbuo ganh ndoqc ndoqc nyei yiem wuov muangx diev mbuo nyei ga'naaiv mun hnangv. Mv baac kuv doic ninh haih siev duqv qaqv, ziangh hoc, zinh nyaanh caux njormh jaax daaih mbienx mbuo, daaih tengx mbuo, dongh wuov mbuo qiemx zuqc ninh nyei ziangh hoc camv jiex wuov. Mv baac mv benx nyei doic, ninh benx ndo wuov njapv ganh nyei qaqv. Njapv ganh nyei qaqv, njapv zinh nyaanh, bun mbuo gaav deix ninh nyei zinh nyaanh longc yaac beqv jienv mbuo oix mbuo jaauv nzuonx. Maaih deix gaav zungv maiv bun, mv baac ninh daaih lorz mbuo nor, oix mbuo bun. Ninh haaix zanc daaih tov, oix mbuo bun. Ninh haaix zanc daaih gaav, oix mbuo bun. Gaav zaeqv bun jienv liuz, meih mv dungx mingh lorz ninh. Caux zeiz gauh longx, meih aengx mingh lorz meih nyei zaeqv nor, ninh aengx gauh qiex jiez meih. Maaih nyungc doic camv gau. Maaih naaiv nyungc doic camv haic. Maaih deix gaav nyaanh bun mbuo nzaaux doic liuz liemh gamh nziex mv mingh lorz zaeqv. Mv lorz nor caux zeiz haih benx doic nyei. Lorz zaeqv nor dangh nor mv benx doic aqv, mv duqv benx doic aqv. Za'naaic gamh nziex jienv yiem. Yie gorngv naaiv zuqc mbuo ziex dauh yie hiuv nyei lorqc. Liuz yaac nzaeng qiemx ziangh hoc, nzaeng qiemx ninh mbuo nyei ziangh hoc. Ninh mbuo ziangh hoc naaic bun mbuo naaic nietv ciqv nietv cunx nyei. Mbuo nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo mv faaux funx nyei longc. Kuv doic benx zieqv leiz nyei mienh, benx taaih caux zoux horpc leiz nyei mienh. Ninh mbuo zoux haaix nyungc naaic ninh mbuo zoux ei leiz nyei. Ninh mbuo maiv dorh ndau wuov nyei leiz daaih yiem ga'ndiev, mv baac leiz zaangc yiem gu'nguaaic. Dongh wuov maiv benx nyei doic hnangv haaix nor, maiv zieqv leiz, maiv taaih zoux horpc nyei jauv, yaac maiv gunv hungh jaa ndau wuov nyei yuoqc doic mingh ceux lunc, yuoqc doic mingh zoux ziex nyungc, yuoqc mbuo benx doic caux jienv ninh mbuo mingh zoux waaic sic. Mv deix naaiv mv zeiz kuv doic aqv. Kuv doic gamh nziex sic maaih suonc nyei hnyouv, maaih suonc nyei eix. Maiv benx nyei doic hnangv haaix nor, daamv hlo, maiv gamh nziex sic, zoux mun mienh gorngv waac, ndau wuov nyei hlo gau, gorngv waac hniev gau, gorngv waac seix gau bun mienh. Duqv zuqc mienh gorngv bun mbuo nor, mbuo diev mv duqv, mbuo yaac aax yaac nyunc mv duqv, mv baac mbuo ganh nor nzuih hlo gau, gorngv waac hlo gau, gorngv waac henv gau, gorngv waac maux gau. Mv baac zien-zien banh zeic mv maaih. Maaih ziex dauh mienh hnangv naaic, caux jienv doic, yietv gapv doic liuz nor, gengh ndau wuov m'nqorngv-famv longx gau, gorngv cuotv ziex nyungc za'eix, gorngv cuotv ziex nyungc banh zeic, gorngv cuotv ndau wuov ziex nyungc wuonh zaang daaih, bun mbuo buatc hnangv jaax ninh za'gengh ndongc naaic nyei nernh, mv baac ninh zoux mv cuotv haaix nyungc. Duqv sung nzuih, gorngv duqv henv, nyanc duqv henv, gorngv duqv henv gau, mv maaih banh zeic. Naaiv mv zeiz mbuo nyei kuv doic aqv. Mv zeiz mbuo nyei kuv doic. Kuv doic maiv hengx hopv diuv. Maaih mienh maiv oix yie gorngv mv joux waac lorqc. Yie hiuv nyei, maaih mienh gengh maiv oix. Ndau wuov nyei maiv benx nyei doic nor, hopv diuv henv, nitv zuqc diuv daaih, ndau wuov nyei ndorm zinh nziouv hmuangx oix mbuo, ndau wuov nyei mauv jienv zuov mbuo mbenc nyanc mbenc hopv, maaiz diuv kuv kuv nyei daaih bun ninh mbuo daaih ceix jienv mbuo hopv. Ndau wuov nyei kuv doic naaic ninh maiv hengx hopv diuv, weic zuqc diuv nyei jauv maaih ziex nyungc maiv benx, maaih ziex nyungc hoic mbuo nyei buonv-sin, maaih ziex nyungc dorh bun mbuo ndau wuov mingh zoux waaic sic. Diuv yietv faaux hmien mingh hnangv haaix nor? Diuv yietv faaux hmien mingh zoux bun mienh ndau wuov nyei hmien beih hoz, maiv hiuv duqv nyaiv, gorngv waac-waaic aqv, kuanv tien aqv, dorh ganh nyei hmuangv doic mingh gorngv aqv. Maaih deix naaic hopv diuv nquin daaih dorh ganh nyei cai-doix mingh gorngv. Gengh mv hopv diuv nyei ziangh hoc nor, ndau wuov nyei m'deix waac naaic mv cuotv. Hmien beih mv dongh naaic hoz, diuv yietv nquin mingh liuz aqv, maiv gunv haaix nyungc aqv, gorngv jienv mingh, gorngv jienv mingh, ziqc zuiz mienh yaac gorngv jienv mingh aqv. Weic zuqc diuv gunv mbuo nyei m'nqorngv-famv, m'nqorngv-famv maiv hiuv duqv nyaiv. Haaix zanc diuv faaux m'nqorngv-famv, yiem jienv m'nqorngv-famv nyei ziangh hoc, aeqv, zoux bun m'nqorngv-famv hngongx, zoux bun m'nqorngv-famv ndonc. Mv daic nzengc, mv baac zoux bun m'nqorngv-famv nyei gaeng hngongx, zoux bun m'nqorngv-famv nyei gaeng zoux gong maiv doix-diuc, hnamv maiv yuonh, maiv haih zaangv ganh, maiv zieqv ganh, maiv gunv ganh. Diuv haih zoux waaic mbuo nyei piom, zoux waaic mbuo nyei hlan, zoux waaic mbuo nyei ndau wuov buonv-sin ziex norm ziex norm dorngx camv gau, maiv ziangh hoc gorngv muonc taux naaiv. Mv baac hengx hopv diuv nyei mienh naaiv, hopv diuv henv, nquin diuv yiem nyei mienh naaiv, gengh ndau wuov haih yuoqc doic mingh gan jienv zoux waaic nyei jauv camv haic. Se gorngv mbuo nyei doic benx hopv diuv mienh, nitv zuqc diuv nyei mienh, meih caux ninh benx doic lauh nor, dinh hnoi meih daaih caux jienv ninh ndau wuov fih hnangv mi'aqv. Caux jienv ninh daaih ndau wuov nitv zuqc diuv daaih aqc duqv guangc aqv. Kuv doic maiv hengx buov in. Mv gunv haaix nyungc in, กัญชา yaac baac, haaix nyungc yaac baac, maiv hengx liuz yaac maiv nitv zuqc. Mv benx nyei doic hnangv nor, yuoqc mbuo mingh caux ninh mbuo buov in, yuoqc mbuo mingh caux ninh mbuo buov deix ndie-biouv, nyanc deix ndie-biouv, haaix nyungc wuov ninh mbuo lorz daaih zoux bun ninh mbuo ganh nquin. Maiv benx nyei doic naaic ninh mbuo oix zuqc nquin jienv yiem. Weic haaix diuc ninh mbuo oix zuqc nquin jienv yiem? Dongh wuov mv maaih Singx Lingh gunv nyei mienh weic haaix diuc ninh mbuo oix zuqc nquin jienv yiem? Ninh mbuo nyei hnyouv ndoqc. Yie mbuox mbuo, ih jaax hnoi baamh mienh nyei hnyouv ndoqc. Ih jaax hnoi baamh mienh ndoqc hnyouv. Ih jaax hnoi maaih camv nyungc sic benx cuotv daaih zoux bun ninh mbuo maiv haih jangx taux ninh mbuo nyei loz-maengc, ndortv hnyouv nyei jauv, mun hnyouv nyei jauv, qiex jiez nyei jauv, maiv mbuoqc qiex nyei jauv, zuqc mienh pienx nyei jauv, ndortv za'eix nyei jauv, maiv wangc nyei jauv, camv gauh yiem ninh mbuo nyei maengc. Liuz aeqv, ninh mbuo diev mv duqv haiz taux ninh mbuo ndortv hnyouv fai zoux mv mingh nyei jauv. Liuz aeqv, ndoqc hnyouv daaih oix zuqc dorh diuv daaih zoux bun mbuo nquin. Diuv maiv henv, ninh mbuo zungv maiv hopv. La'mbie maiv henv, ninh mbuo zungv maiv hopv. Hopv daaih bun ninh zoux bun nqorngv-famv, nquin nqorngv-famv, zoux bun nqorngv-famv haiz ndau wuov mv nzang mv nziepv nyei nzunc aeqv, ninh mbuo la'kuqv ninh mbuo nyei ga'naaiv mun, ninh mbuo la'kuqv ninh mbuo nyei ga'naaiv buix, la'kuqv ninh mbuo nyei sic. Aeqv, zoux bun mienh nitv zuqc diuv nyei mienh maiv haih guangc. Hnangv naaic, maiv benx nyei doic yuoqc mbuo caux ninh mbuo hopv diuv. Se gorngv meih mingh caux ninh mbuo benx doic, meih mv hopv diuv nor, dangh nor ninh mbuo gorngv waac mun meih, gorngv waac ndoh meih, gorngv waac baamz meih, gorngv waac ziqv meih, gorngv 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 meih diev mv duqv nor, daaih caux jienv ninh mbuo zoux aqv. Weic zuqc meih mv caux ninh mbuo zoux naaic, meih maiv haih caux ninh mbuo benx doic. Meih yaac maiv haih yiem nitv wuov, meih yiem nitv faanh wuov, haaix dauh yaac hopv, haaix dauh yaac buov nzengc, zengc meih ganh nduqc dauh mv hopv, meih nduqc dauh mv buov hnangv nor. Zoux bun meih nyaiv, zoux bun meih puix doic maiv njiec, caux doic maiv njiec aqv. Liuz oix zuqc hnangv nor zoux, oix benx doic, oix zuqc caux jienv ninh mbuo juangc zoux aqv, juangc yangh aqv, juangc nyanc juangc hopv aqv. Hnangv naaic, guai nyei mienh oix zuqc fingv ganh yiem naaiv. Kungx hngongx nyei mienh mv fingv ganh yiem naaiv hnangv. Yie hiuv duqv gorngv yie gorngv norm dorngx nqa'haav hingv maaih mienh dorh mingh muangx nor, mv maaih a'hneiv nyei lorqc. Mbuo gengh maiv a'hneiv, mv baac qiex jiez yie yaac sueih binc mbuo qiex jiez. Gorngv laai aac, yie maaih mienh ndau wuov haiz yie njaaux nyei waac, liuz wuov dongc zuqc ninh mbuo, baqv zuqc ninh mbuo. O, ninh mbuo ndau wuov gorngv waac daaih zioux yie, gorngv waac daaih zioux yie, gorngv waac hemx yie, hemx duqv doqc, hemx duqv cunv gau, ninh mbuo tengx yie qiex jiez. Ninh mbuo tengx yie qiex jiez, ninh mbuo fungx mienh nyei waac daaih bun yie muangx. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, mv deix hnyouv lorqc, yie diev duqv nyei, yie zipv duqv nyei, yie gorngv zien leiz, baqv zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo qiex jiez yie, hemx yie, gorngv doqc yie, gorngv cunv yie, ok nyei, yie zipv duqv nyei. Mv baac tov bun deix waac diex hnoi da'nqaang benx ndie zorc ninh mbuo, tiuv ninh mbuo. Yie muonz gorngv deix waac gorngv taux diuv gorngv taux in nor, yie hiuv duqv gorngv aengx dongc zuqc ziex dauh mienh maiv a'hneiv aqv. Nqemh yie gorngv deix waac cuotv daaih liuz bun ganh dauh haiz, ninh mbuo ganh nor ninh mbuo zipv mv duqv lorqc, mv baac bun ganh dauh haiz liuz ganh dauh oix zuqc simv ninh mbuo nor, aav dangh weic laaix yie gorngv nyei waac zoux bun ninh mbuo nyei doic zoqc njiec nor, yie hnamv maaih deix maiv a'hneiv yie. Mv baac tov mbuox mienh muoz doic duqv hiuv, dongh maiv a'hneiv yie wuov deix, yie maiv nzorng meih mbuo oc. Yie maiv nzorng meih mbuo. Meih mbuo qiex jiez yie duqv nyei, nzorng yie duqv nyei, mv baac yie maiv nzorng mbuo, yie mv qiex jiez mbuo. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv, se gorngv hnamv duqv cing, hnamv duqv horpc nyei mienh nor, mv deix waac benx ndie njaaux mbuo zorc mbuo hnangv. Mv zeiz benx ndau wuov nyei waaic nyei jauv daaih donv mbuo. Yie mv zeiz mingh buang mbuo nyei nzuih, yie mv zeiz mingh lunh mbuo nyei nzuih, mingh ndau wuov ndoh mbuo nyei buoz mbuo nyei zaux mv bun mbuo zoux. Nyungc-nyungc mbuo zoux duqv nyei, mbuo zuangx haaix nyungc setv mueiz daaih mbuo daaih siou wuov nyungc hnangv. Se gorngv mbuo zuangx nyei nyim setv mueiz daaih, mbuo maiv oix siou dongh wuov mbuo zunx daaih nyei fai hlo daaih nyei nor, ih zanc mbuo jiez gorn tiuv jiez gorn zorc mbuo ganh. Kuv doic, kuv doic maiv hengx ndouv zinh, maiv mauv baeqc zoih. Se gorngv ndau wuov maiv benx nyei doic nor, kungx guenx ndouv zinh ndau wuov nyei, haaix zanc ndau wuov yietv gapv doic daaih, daaih zorqv ndau wuov paaih daaih ndouv aqv, daaih zorqv ndau wuov nyei zinh daaih ndouv aqv. Ndau wuov nyei maaih deix a'nziaauc doic, meih maaih i ziex norm mbaatv, yie maaih i ziex norm zinh, meih yaac gueix nzengc yie nyei, yie yaac gueix nzengc meih nyei, meih yaac mauv ndau wuov oix duqv yie nyei, yie yaac mauv oix duqv meih nyei. Yie zungv buatc dorn-diex doic, dorn-diex doic gapv doic daaih, ndouv maiv haaix nyungc zoux, gapv doic daaih ndouv wuov nyei ndouv a'nziaauc, ndouv ndouv dangh nor njiec nyaanh, ndouv wuov gunv zoux gunv camv, gunv zoux gunv camv, dorn-diex doic aav dangh meih ndouv duqv yie nyei, yie ndouv duqv meih nyei, muoz-doic juangc die juangc maa nyei muoz-doic, juangc nziaamv-saqv nyei muoz-doic, ndouv mingh ndouv daaih aav dangh meih duqv yie nyei camv, yie duqv ndouv wuov meih nyei camv, zoux mingh zoux daaih nzaeng jaax mborqv jaax maaih sic. Ni, ndouv zinh nyei jauv maaih haaix nyungc longx bun mbuo? Kungx zoux bun mbuo hnyouv lunc, zoux dongh duqv wuov dauh a'hneiv, dongh ndortv wuov dauh qiex jiez, mbuoqc mv duqv. Maaih deix laaix ndouv zinh nyei jauv daix jaax, zorqv mienh nyei maengc, zoux cuotv ziex nyungc waaic sic. Hnangv naaic, mv deix naaiv benx pou-tong nyei bun mbuo ndorqc bun mbuo zieqv. Kuv doic benx nzuih jaaix duqv horpc. Haaix nyungc naaic mbuo horpc zuqc ndouv wuov gorngv mbuo gorngv, haaix nyungc mv horpc zuqc gorngv mbuo mv gorngv. Dongh mbuo horpc zuqc gem nyei dorngx mbuo tengx jienv mbuo nyei doic gem jienv, mv gorngv waac-huv, mv dorh mbuo nyei doic mingh wuov naaiv mingh gorngv ninh, fai mingh ndouv wuov nyei daanh ninh, fai tengx jienv ninh gem ninh nyei mengh dauh. Ndouv wuov waaic nyei doic, gorngv waac-huv henv, gorngv waac-cou henv, gorngv waac-zanc henv, kuanv tien henv gau. Ih jaax nyei mienh, yie ndouv wuov gengh haiz mbuo mienh ba'miuh kuanv tien nyei jauv gengh gorngv duqv, gengh liouc haic, maaih deix naaic gengh liouc haic. Ndouv wuov bungx leiz gorngv ganh nyungc naaic ninh mbuo mv haih, mv baac kuanv tien, gorngv waac-huv, gorngv waac-cou, waac-cou waac-zanc naaiv, maaih yiemc baav mienh gengh gorngv duqv liouc gau. Hnangv jaax ninh mbuo mingh domh horqc dorngh mingh hoqc cuotv daaih gengh benx guai haic nyei fin-saeng, lorz duqv m'deix waac daaih gorngv. Mv baac ndouv wuov nyei kuv doic, mbuo nyei nzuih naaic jaaix nyei, mbuo nyei nzuih naaic mv zeiz ndouv wuov dorh mingh hemx mienh, dorh mingh daanh mienh, dorh mbuo nyei nzuih mingh zoux la'hlopv mbuo nyei hnyouv naaic maah. Kuv doic naaic maiv dorh mbuo nyei nzuih mingh zoux la'hlopv mbuo nyei lingh wuonh, maiv dorh mbuo nyei nzuih mingh zoux la'hlopv mbuo nyei hnyouv. Aeqv, ndouv wuov nyei maiv benx nyei doic nor, hungh hec nyei dorh mbuo ndortv njiec mv deix zuiz. Ndouv wuov nyei aengx gaanv jienv mingh mv kang liuz hnamv daaih mbuo ziangx aqv. Kuv doic maaih yietc nyeic nyei mienh. Ndouv wuov nyei maiv benx nyei doic benx mbiungc hlo gan mbiungc, nziaaux hlo gan nziaaux nyei mienh. Kuv doic maaih longx nyei nyungc zeiv, maiv yuoqc mienh zoux waaic sic. Maiv benx nyei doic maiv maaih kuv nyungc zeiv bun mbuo, mv baac aengx yuoqc mbuo, nduov mbuo, ken mbuo, caux jienv ninh mbuo mingh zoux waaic nyei jauv. Zinh ndaangc yie jangx zuqc lunx nyei ziangh hoc, a'nziaauc doic, houh saeng doic hnangv nor, lungh muonz zanc kungx yuoqc jienv mienh caux ninh mbuo mingh nziaauc sieqv. Yie ganh lunx nyei ziangh hoc maiv gaengh haih mingh nziaauc sieqv nyei doic yuoqc jienv yie caux ninh mbuo mingh nziaauc sieqv. Njaaux mbuo hnangv haaix nor caux sieqv gorngv waac, njaaux mbuo hnangv haaix nor mingh koi sieqv nyei gaengh, njaaux mbuo hnangv haaix nor simv. Se gorngv ndouv wuov nyei sieqv nyei domh mienh, ninh mbuo maiv a'hneiv mbuo, ninh mbuo maaih deix naaic ninh mbuo mingh koi sieqv nyei gaengh, gorngv diqv dien gorngv jatv nyei waac, ndouv wuov ninh mbuo mbuox faix fim oc. Maaih deix dauh baav mbuo mingh koi sieqv nyei gaengh naaic, gorngv domh mienh diex maac ninh mbuo mv oix bun haaix dauh mingh nor, ninh mbuo gaengh naaic gu'nguaaic wuov, gu'nguaaic gaengh ninh mbuo zorqv ndouv wuov nyei zueiz nyei wuom fai la'hlopv nyei wuom daaih aqv, ndouv wuov an jienv gu'nguaaic gaengh liuz, mbuo koi gaengh, yietv koi gaengh yietv bieqc nor, m'deix wuom zueiz wuom la'hlopv naaic ninh ndouv wuov nyei kung njiec daaih dox mbuo nyei m'nqorngv oc. Ninh mbuo duqv jiex nyei aqv. Ninh mbuo duqv jiex aeqv, ninh mbuo njaaux mbuo, njaaux mbuo hnangv haaix nor mingh nimc gaengh koi sieqv nyei gaengh bieqc liuz aeqv, oix zuqc faix fim mbungh. Se gorngv domh mienh maiv oix bun mienh mingh nziaauc ninh mbuo nyei sieqv, ninh mbuo mbenc haaix nyungc ga'naaiv daaih haih zoux bun mbuo fai hnangv naaic. Doic naaic gengh haih yuoqc mbuo, haih njaaux mbuo mingh zoux ziex nyungc waaic nyei jauv. Nziex laai taux gorqv-kaeqv ziangh horngh, mbuo mv zoux mv deix sic. Yie faix nyei ziangh hoc maiv haih zoux mv baac nyei doic njaaux yie hnangv nor zoux. Gorngv deix gorngv jatv nyei waac. Kuv doic haih gunv duqv ganh yiem nyanc hopv, mbuo nyei nzuih dapv bieqc nyei ga'naaiv naaic mbuo hiuv duqv gorngv yungz mbuo nyei buonv-sin mbuo nyanc hnangv. Dongh wuov mv benx nyei ga'naaiv naaic mbuo mv nyanc. Yietc nyungc yie mv nyanc se yie maiv nyanc orv-nyiemz. Mv baac maaih mienh ninh mbuo oix nyanc gau orv-nyiemz. Ndau wuov maaih mienh yaac oix nyanc baeqc wangc. Baeqc wangc Ging-Sou hatc mbuo donv mbuo maiv dungx nyanc. Mv baac maaih mienh hopv diuv nyei mienh oix haic baeqc wangc. Hnangv naaic ndau wuov nyei kuv doic hiuv duqv haaix nyungc nyanc bieqc nzuih, hopv bieqc nzuih, tengx duqv mbuo, aeqv, mbuo mbenc naaiv nyungc bun mbuo nyei doic. Ndau wuov nyei haaix zanc mingh taux Taiv deic oc, buangh taux gorx-kaeqv mbuo lai mbuo, ndau wuov mbuo dorh mingh nyanc hnaangx, mbuo zouv lai hnaangx bun nyanc, yaac zouv dongh kuv jiex nyei lai, maaih mueiz jiex nyei lai bun yie nyanc. Mv maaih dongh wuov haih hoic ndau wuov buonv-sin nyei jauv. Mv baac nziaauc doic dongh wuov mv benx nyei, ninh mbuo haih dorh mbuo mingh nyanc nyei hopv nyei. Yietc nyungc ndau wuov yie hiuv duqv mbuo ziangh hoc jiex, yietc nyungc gorngv taux se Meiv Guoqv nyei mienh, Meiv Guoqv nyei Janx mingh ganh norm guoqv nor, ninh mbuo maaih doic, maaih doic mingh taux wuov mingh, aeqv, ninh mbuo nyei doic hnangv haaix nor, dongh jangc dorn wuov deix gauh camv dorh ninh mbuo mingh hopv diuv dorngx, dorh ninh mbuo mingh mbaah mingh mangc ndau wuov m'sieqv dorn zuqv lui-houx gaengv, ndau wuov nyei diqv dien lui-houx nengx jienv ndau wuov mingh baaux nzung. Ninh mbuo nyei doic, kuv doic wuov deix dorh ninh mbuo mingh naaic nyungc dorngx. Kuv doic wuov deix dorh ninh mbuo mingh hnangv nor zoux. Maaih deix ninh mbuo ganh jangc dorn ganh oix mingh hnangv. Ninh mbuo mingh Janx-Taiv deic, mingh Janx-Laauv deic-bung nziaauc, ninh mbuo nyei auv maiv bun mingh. Se gorngv meih ganh mingh nor, meih daaih ndau wuov pienx yie hnangv. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei nqox nyei ba'zaux naaic hnangv mbing ba'zaux ndaauv, ba'zaux ndau wuov nyei buatc hnangv buoz oix sung mingh nyau aqv. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei nqox maaih naaic nyungc eix leiz maaih nyungc fiem-fingx, maiv bun ninh mbuo nyei nqox ganh mingh. Hnangv nor nor, maaih deix ninh mbuo nyei nqox nyaiv se yie mbuo daaih oix mingh nyei. Hnangv nor meih ndau wuov mv bun yie mingh nor, meih gunv caux jienv yie daaih. Hnangv naaic bun ninh mbuo auv caux jienv ninh mbuo mingh, mingh taux wuov mingh. Hnangv nor ninh mbuo daav ziangx za'eix, daav ziangx za'eix bun ninh mbuo doic nyei auv, dorh ninh mbuo nyei auv mingh hei, mingh naaiv, mingh nziaauc, mingh maaiz ga'naaiv, mingh ziex norm dorngx liuz aeqv, bun ninh mbuo nyei nqox maaih naaiv norm, maaih naaiv deix lengc jeiv nyei qangx caux jienv ninh mbuo nyei doic. Mingh nziaauc siepv mi'aqv. Duqv duqv ninh mbuo nyei auv ndau wuov mingh nzuonx daaih, mingh maaiz ga'naaiv, mingh wuov ndiev hei nzuonx daaih, ninh mbuo nyei nqox zungv mingh bueix sieqv mi'aqv, mingh bueix sieqv nzuonx daaih. Yie tauv domh qiex weic zuqc maaih mv deix sic camv haic. Maaih mv deix jauv camv haic. Maaih mv deix la'hlopv nyei sic camv haic. Ninh hiuv duqv gorngv naaiv yietc norm dorngx lorqc. Mienh haiz yie gorngv deix waac nor, ninh mbuo daaih qiex jiez yie, nqemh yie gorngv deix waac daaih, ndau wuov nyei fingv ninh mbuo nyei auv nyei hnyouv, fingv ninh mbuo auv nyei maengc. Ih hnoi nor ninh mbuo auv zoux gauh jienv bun ninh mbuo, ninh mbuo gauh aqc duqv mingh nziaauc aqv. Maaih nyei, maaih mienh daaih qiex jiez yie, yie hiuv nyei lorqc, yie gorngv nyei waac naaiv, ndau wuov mv zeiz dauh dauh a'hneiv oix zipv yie nyei waac. Kuv doic maaih longx nyei cien caux ganh nyei hmuangv doic, domh mienh caux muoz-doic, dongh maiv benx nyei doic naaic, ninh mbuo caux domh mienh diex maac maiv horpc, dorm zinh nziouv hmuangx nzaeng jaax, maaih sic caux ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic. Naaiv yie bun diqv dien nyungc zeiv bun mbuo mangc hnangv. Naaiv se maaih camv haic nyei hov bun mienh muoz-doic duqv hiuv taux mbuo ganh oix zuqc maaih gapv-jaaix oc. Wuov yie tov setv aqv. Mbuo oix zuqc maaih gapv-jaaix. Se gorngv meih benx yietc dauh doic dongh maiv maaih gapv-jaaix nyei doic bun meih nyei doic nor, maiv longx bun meih yaac maiv longx bun meih nyei doic. Meih oix zuqc fingv, se gorngv meih nyei doic dongh hnangv jangx yie bun mbuo mangc dongh wuov maiv benx nyei doic, maaih maiv longx nyei eix leiz fiem-fingx camv nyei, yie corc gorngv maiv nzoih lorqc, corc maaih gauh camv naaiv, mv baac cou-cou nor hnangv. Se gorngv meih benx ndau wuov doic caux ganh dauh liuz aeqv, meih zaah mangc gaax ninh mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor. Se gorngv ninh mbuo benx mv maaih gapv-jaaix nyei mienh, meih ganh oix zuqc maaih gapv-jaaix bun meih aqv. Dingc gorngv yiem naaiv mingh wuov hingv, yiem ih hnoi mingh, haaix nyungc doic haaix yiemc doic wuov, yie aengx zoux jienv doic mingh duqv nyei. Yie aengx caux ninh mbuo benx jienv doic mingh duqv nyei. Gorngv-kaeqv aqv, laai aqv, mbuo yietc liuz benx doic duqv nyei oc. Mbuo mv maaih nyungc oix zuqc simv a'hneiv duqv caux mbuo benx doic. Liuz yie sienx gorngv yiem naaiv dienx taaih nyei mienh caux mbuo benx doic, ninh mbuo yaac benx mbuo nyei kuv doic, a'hneiv mienh muoz doic. Weic zuqc yie haaix zanc mingh taux meih mbuo nyei laangz, mingh taux meih mbuo nyei dorngx nor, gengh duqv meih mbuo zipv yie longx haic, mbenc ziex nyungc longx haic nyei bun yie, dongh yie mv puix duqv zipv nyei. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv maaih yiemc baav doic mbuo gengh oix zuqc simv nyei oc. Mienh muoz doic mbuo gengh oix zuqc simv nyei. Mbuo mv simv ninh mbuo nor, hnangv Ging-Sou gorngv yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang da'9 yiemc, mbuo duqv doqc jiex nyei. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, maaih waac gorngv, diqv dien bingv zoux bun ziangh ndunh njuov butv nzengc. Hnangv naaic se gorngv mbuo zipv waaic nyei bingv bieqc mbuo nyei maengc, waaic nyei bingv bieqc mbuo nyei hmuangv doic, waaic nyei bingv bieqc mbuo nyei jiu-baang, zoux bun mbuo sienx fim lunc, zoux bun mbuo haih zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, yaac haih hoic mbuo nyei maengc, haih hoic ndau wuov nyei mbuo nyei hmuangv doic, haih hoic ziex yiemc mienh. Hnangv naaic ih muonz mbuo mangc ndau wuov nyei Ging-Sou camv nyei yaac dorh mbuo daaih beiv mangc ziex norm dorngx taux doic nyei jauv. Se tov Tin-Hungh nyei waac ganh fingv mbuo yietc zungv, bun mbuo mbenc mbuo ganh benx kuv doic bun mbuo nyei a'nziaauc doic. Liuz se gorngv mbuo nyei a'nziaauc doic maiv zeiz kuv doic bun mbuo, mbuo gengh oix zuqc hoqc simv ninh mbuo, oix zuqc ndau wuov nyei maiv dungx bun ninh mbuo zoux nyei sic haih yuoqc mbuo, mv dungx bun qangx waaic nyei bingv bieqc mbuo longx nyei njuov daaih, zoux bun mbuo waaic, zoux bun mbuo dorngc Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor laaic aac, ndau wuov nyei mbuo hoqc nyei jauv gorngv mbuoqc naaiv liuz, tov jiu ziangh hoc nzuonx bun meih. O, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yaac se fin-saeng oc, dorh jienv mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv oc. Ih muonz gapv-jaaix caux a'nziaauc doic yiem da'faam nzunc. Liuz laengz jeiv nyei ih muonz mbuo nyei hoc dauh oc, gorngv taux gapv-jaaix caux a'nziaauc doic se dorngh naaiv liuz, yiem naaiv norm hlaax oc, mbuo hoqc gapv-jaaix caux a'nziaauc doic liuz bieqc diqv norm hlaax oc, mangc gaax mbuo aengx nzuonx daaih aengx maaih haaix nyungc nyei hoc dauh aengx nzuonx daaih gapv jienv juangc jienv hoqc gapv-jaaix caux haaix nyungc oc. Liuz laengz jeiv nyei oc, yiem ih muonz mienh muoz, ih muonz nyei oc, gorngv taux gapv-jaaix caux a'nziaauc doic. Da'faanh dongh wuov mbuo hnamv taux oc doic, maaih deix doic oc, gorngv taux ninh mbuo benx doic dongh haih dorh mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh, haih dorh mbuo baamz zuiz, haih dorh mbuo zoux zuiz, fai haih dorh mbuo zoux bun mbuo nyei hmuangv doic lunc fai hnangv nor, mbuo oix zuqc zaah zueiz njiec, zaah hnamv longx. Hnangv a'jang fin-saeng gorngv nor, se gorngv haih zoux mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh, zoux bun hmuangv doic lunc fai haih zoux bun mbuo ndortv njiec yiem Tin-Hungh nyei wuov bung sienx fim fai haih bung yaac zeiz hnangv nor, mbuo zuqc hoqc simv, hoqc simv oc, hoqc simv yaac hoqc guangc naaiv nyungc doic ziex nzunc oc. Mbuo oix zuqc zeiz nyei nzunc baav mbuo haiz hnangv jangx gorngv doic naaic longc jienv haic caux mbuo. Mv baac se gorngv doic haih dorh mbuo ndortv njiec naaiv deix jauv nor, nzunc baav mbuo gengh oix zuqc hnangv nor, oix zuqc wuov zoux hnyouv ngaengc nyei hnangv yiem yie ganh nyei nza'hmien, yie ganh nyei maengc, dongh yie mbenc jienv maengc oix mingh doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc oc. Mbenc jienv maengc oix mingh doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, zinh ndaangc yie mv gaengh doqc Ging-Sou nor, yie ceux nyei oc, caux doic naaiv deix doic ceux nyei, hopv diuv henv haic oc, ceux zoux pa'li pa'laaix lorz haaix, an jangx fin-saeng gorngv nyorng mienh nyei biauv, nyorng sieqv nyei biauv fai oc, mingh nimc mienh nyei jai fai zoux naaiv deix oc. Mv baac nqa'haav dongh yie duqv goiv hnyouv daaih mbenc jienv maengc nyei ziangh hoc, dongh mbenc jienv oix mingh doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, liuz mbuo ziouc se aengx caux jienv naaiv deix doic. Hnangv nor nor mbuo simv maiv ndutv, biaux maiv ndutv naaiv deix zuiz, weic zuqc mbuo yietv caux ninh mbuo, zinh ndaangc mbuo caux ninh mbuo daaih hopv guenx diuv zoux guenx waaic nyei jauv naaiv deix aqv. Se gorngv mbuo yietv caux jienv ninh mbuo naaic, ninh mbuo daaih baeng jienv mbuo oc, baeng jienv mbuo, tor jienv mbuo, aengx mingh zoux naaiv deix jauv aqv. Hnangv naaic nor, jiex daaih nqa'haav laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo oix zuqc gengh longc ziangh hoc lauh nyei, longc ziangh hoc lauh nyei, dongh haih manc-manc leih deix leih deix guangc ndutv. Mv baac mv zeiz gorngv mv caux ninh mbuo zoux doic, mv zeiz oc. Caux ninh mbuo zoux doic nyei, mv baac mbuo mv mingh aengx caux ninh mbuo zoux naaiv deix zuiz. Mbuo buangh maaih qangx mbuo buangh ninh mbuo, ziouc se aengx zoux doic nyei. Mv gunv sienx nyei fai mv sienx nyei mienh, mbuo yaac haih caux ninh mbuo zoux doic nyei. Mv baac dongh haaix deix doic baeng mbuo, haih dorh mbuo, haih youc mbuo mingh ndortv njiec zuiz leih go Ziouv Tin-Hungh nor, naaiv deix doic ninh mbuo ziouc gengh zuqc simv nyei. Mv baac haaix deix doic dongh mbuo zoux doic liuz haih ceix mbuo nyei sienx fim, haih ceix mbuo nyei maengc faaux longx wuov bung nor, mbuo gunv oc. Hnangv nor naaiv ziouc gorngv goux longx naaiv nyungc nyei doic ga'kaeqv. Laaih maaih maaih nyungc doic se benx hnangv gorngv ndo wuov, fin-saeng maaih longx nyei doic caux mv maiv benx nyei doic oc. Se maaih maaih, yie nor nzengc benx ndo wuov nyei doic nor longx, yie ganh mv benx nyei aqv. Yie ganh haih zoux bun nyei doic waaic hnangv, Yie ganh se maiv waaic. Mv zeiz gorngv doic dorh meih, meih dorh doic mingh zoux waaic sic. Naaic gaax fin-saeng, fin-saeng wuov, yie maaih dauh doic nor, zanc-zanc heix mingh buonv mbopv naaic, benx yaac doic longx nyei doic fai mv zeiz longx nyei doic. Liuz naaiv aengx caux ndau wuov, nzunc baav dauh doic naaiv, yie mv mingh buonv, maiv ninh buonv duqv mbopv, ninh fungx bun yie nyanc nyei. Naaiv se benx nyei longx nyei yaac doic lorqc, fin-saeng. Hnangv naaiv nor lorqc. Laaih gorngv naaic zuqc lorqc, mbuo zuqc doic hnangv fin-saeng gorngv nor, longx haic, mbuo caeqv cuotv haaix dauh benx, mbuo maaih doic camv nyei, mv baac mbuo duqv gorngv zien nyei doic caux jaav nyei doic fai longx nyei doic caux mv benx nyei doic, mbuo caeqv cuotv orqc. Liuz nor haiz bun mbuo haih mangc samx duqv cuotv, mangc duqv buatc haaix dauh benx zien doic fai za'gengh hnamv mbuo nyei doic fai. Se gorngv mbuo mangc ndau wuov beih zaangc, mangc muangx waac la'haaix fai mangc m'zing mangc mv cuotv, mangc mv cuotv, za'gengh mangc mv cuotv, oix zuqc mangc fiem-fingx ndaauv deix, mbuo zoux nyei sic caux mbuo naaic hnangv nor, mbuo se daaih haih caeqv duqv cuotv. Gengh laengz zingh fin-saeng camv, laengz zingh fin-saeng camv. Liuz wuov, laengz jeiv nyei hnoi mbuo laengz zingh oc, laengz zingh. Mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic hnangv naaiv nor. Mienh muoz, setv mueiz aqv, meih mbuo hnangv nor, meih mbuo duqv maaih deix haaix nyungc nyei doic, fai meih mbuo oix zuqc simv deix haaix nyungc nyei doic orqc? Hnangv maaih yietc dauh gorx nor, ninh gorngv ninh yiem yietc norm laangz ninh sienx Tin-Hungh, mv baac ninh nyei doic naaic benx wuov mv sienx nyei mienh. Da'yietv se hopv diuv nyei mienh, ndouv zinh nyei mienh. Hnangv nor ninh gorngv ninh yietc biaux maiv haih ndutv nyei aqv. Jiez gorn oix biaux mbu'ziex nzunc, biaux biaux hitv deix aengx caux deix doic nor daaih aengx ndortv njiec deix kuotv nyei aqv. Biaux maiv haih ndutv. Hnangv nor mienh muoz mbuo maaih haaix nyungc doic dongh mbuo ganh oix zuqc zaah gaax mbuo ganh orqc, zaah gaax mbuo ganh. Haaix deix doic, ih muonz lengc jeiv nyei mbuo gorngv taux gapv-jaaix caux a'nziaauc doic, mbuo mangc gaax zaah gaax haaix deix doic dongh wuov caux ninh mbuo liuz haih ceix mbuo mingh longc wuov bung caux Ziouv Tin-Hungh, maaih sienx fim caux Ziouv Tin-Hungh, wuov deix doic naaiv gunv orqc, goux longx naaiv nyungc nyei doic. Mv baac dongh wuov caux jienv ninh mbuo liuz haih baeng mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh, haih baeng mbuo njiec zuiz nor, mbuo oix zuqc pitv guangc nyei orqc. Nzunc baav nziex aqc nyei, mv baac mbuo oix zuqc pitv guangc. Se gorngv mbuo mv pitv guangc ndih hnoi, mbuo caux jienv ninh mbuo ndortv njiec wuov naaiv deix zuiz, mbuo yaac caux jienv ninh mbuo ndortv njiec naaiv deix haaix nyungc waaic nyei jauv, mbuo mv duqv Tin-Hungh nyei hnamv orqc, mv duqv Tin-Hungh nyei hnamv njiec taux liouc taux mbuo nyei maengc aqv. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv yiem naaiv ih muonz liuz aeqv. Hnangv naaic nor mbuo dingh i muonz oc, mbuo dingh, se mv zeiz dingh mv baac fin-saeng mv duqv daaih buangh mbuo i norm leiz-baaix orqc, 21 wuov hnoi taux 28 wuov hnoi liuz aeqv, nqa'haav fin-saeng aengx maaih maanc nzuonx daaih buangh mbuo yiem 6 hlaax orqc, da'yietv norm leiz-baaix oc. Hnangv naaic nor mbenc jienv gorngv yiem norm, fin-saeng duqv dingc nyei fai yiem norm hlaax mbuo aengx jiez gorn borqv jienv haaix norm hoc dauh? Mbuo, yie hnamv daaih yie dorh mbuo mangc taux gapv-jaaix caux mbuo ganh, dongh wuov benx siang haic nyei hoc dauh mienh muoz-doic mv haiz jiex. Yie dorh mbuo mangc taux gapv-jaaix caux mbuo ganh aqv. Gapv-jaaix caux mbuo ganh orqc. Ndau wuov personal life boundary aqv. Gorngv taux mbuo ganh. Ok, nor aengx caux jienv gorx-kaeqv wuonh zanc ninh gorngv, o, gorx-kaeqv longx nyei lorqc nor ninh gorngv. Ninh hiuv duqv yie lorqc, ninh hiuv duqv yie lorqc, ninh hnangv nor gorngv lorqc. Zeiz nyei oc, zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc nor hnamv daaih ziex dauh mbuo waaic nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh ganh zuoqc mbuo, njoux mbuo daaih benx ninh nyei naamh nyouz liuz, ih zanc mbuo oix zuangv ninh, mbuo oix zuangv jienv ninh mingh oc. Hnangv naaic laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. A'jang setv mueiz tov daux gaux weic deix oc. Naaiv dauh ninh tov gorngv daux gaux weic Bolin Stacy wuov oc. Jang ninh fiev waac daaih ninh gorngv tov setv mueiz tov daux gaux weic oc. Ninh nyei fun nor, ninh fun sin sietv daaih zorc maiv haih longx nor, mingh lorz ndie-sai yaac mv longx. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic deix oc nor. Jang caux jienv jiez gorn wuov dauh Ndien Pen yaac duqv fiev deix gorngv tov daux gaux weic deix oc nor. Jang caux jienv maaih ziex dauh nyei Patchalin dongh ninh jiex bieqc mingh mangc nor oc. Jangx duqv ninh se yiem ndiev Sa'ngaam wuov, gorngv tov daux gaux weic deix hmuangv doic oc nor. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, laengz zingh caux jienv naaiv dauh Dorh Lungh oc, Dorh Lungh yaac duqv fiev daaih gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo buo dauh oc. Aengx caux jienv Gina SF lorqc gorngv, Laengz zingh oc, laengz zingh, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv meih mbuo dauh dauh oc. Fih hnangv nyei orqc, mv zeiz ceix en bun mbuo dauh hnangv, mv baac ceix en bun mbuo yietc zungv yiem naaiv buangh doic yiem naaiv dienx taaih nyei mienh orqc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh haic. Hnangv naaiv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Setv mueiz hnangv naaiv nor, tov juix norm ziangh hoc bun fin-saeng leiz, tov fin-saeng daux gaux weic dangh naaiv dauh Forin Stacy orqc, ninh nyei fun sin sietv nor, oix caux jienv Ndien Pien nyei hmuangv doic, aengx caux jienv Patv Qaqv Lin nyei hmuangv doic orqc. Tov fin-saeng daux gaux weic ndau wuov nyei sieqv dorn, ninh benx COVID nor, mv baac se longx deix, mv baac se aengx zaah cuotv norm da'maaih jienv ndau wuov i liuz, i liuz ga'naaiv zinh jaa ninh fungx daaih. Nor haiz ninh nyei qiex se gorngv waac nor haiz sormv nyei. Se tov fin-saeng tengx daux gaux deix. Ziouv aac, dorh jiex Ziouv oc. Yie mbuo gengh duqv Zaangc Diex Tin-Hungh bun qaqv yie mbuo gaux longc yiem norm-norm qangx. Gunv yie mbuo buonv-sin mau, yie mbuo nyei sienx fim mau, yie mbuo nyei hnyouv mau, mv baac Ziouv Tin-Hungh yietc liuz bun jienv qaqv yie mbuo gaux longc yiem norm-norm qangx. Yie mbuo duqv juangc jienv bun Zaangc Diex nyei waac njaaux yie mbuo, zorc yie mbuo, fingv yie mbuo, yie mbuo hoqc dorng naaiv gapv-jaaix caux a'nziaauc doic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ndaangc yie mbuo setv, tengx jienv yie mbuo mouz laanh mienh samx mangc yie mbuo ganh nyei maengc zaah mangc gaax, yie mbuo maaih haaix nyungc doic dongh yie mbuo oix zuqc aengx maaih longx nyei cien camv faaux, haaix nyungc doic dongh yie mbuo horpc zuqc simv ninh mbuo, maiv oix bun ninh mbuo waaic nyei bingv haih butv taux yie mbuo longx nyei njuov wuov. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mouz laanh mienh duqv fingv yiem naaic oc. Liuz aeqv, yie mbuo yaac jangx taux maaih dauh fun nor ninh nyei sin sietv. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv naaiv sin sietv baengc benx ndopv nyei, benx ndopv nyei baengc, dongh zoux bun ndopv sietv maaih haaix nyungc gaeng, maaih haaix nyungc la'nyauv nyei buonv-sin nyei sic taux mv dauh gu'nguaaz fai mv dauh dorn fai mv dauh sieqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv bun sin sietv nyei baengc haih biaux. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh hatc sin sietv nyei baengc oc, bun sin sietv nyei baengc dingh njiec, bun mv dauh gu'nguaaz fai fu'jueiv haih duqv longx henv daaih, bun ninh haih duqv kuh yiem daaih, yaac duqv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc aengv taux ninh nyei maengc. Tov Zaangc Diex tengx jienv gaeqv nyaam oc, Ziouv aac. Gaeqv nyaam zipv zuqc COVID daaih, zoux bun ninh nyei qiex sormv deix, zoux bun ninh buonv-sin mau deix, zoux bun ninh maiv kuh yiem. Mv baac tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv gaeqv nyaam nyei buonv-sin nyei gaeng gaanv jienv nyie siepv nyei daaih borngz naaiv deix COVID nyei hieh gaeng hieh baengc, bun gaeqv nyaam nyei qiex aengx duqv longx hnangv loz, bun ninh nyei buonv-sin aengx duqv henv daaih, bun ninh aengx maaih qaqv fu-sux jienv Ziouv Tin-Hungh nyei gong mingh. Ninh mbuo i hmuangv se benx Ziouv nyei ziepc zuoqv haic nyei bou, liuc leiz jiex yiemc gong-bou yiem jiu-baang, yiem lorz nyanc lorz hopv nyei dorngx, yiem ziex yiemc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx jienv Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv nyei bou yiem norm-norm dorngx, bun ninh mbuo haih duqv maaih qaqv fu-sux Ziouv, haih maaih cong-mengh liuc leiz yiemc-yiemc nyei gong, yaac duqv benx njang nyei dang, nzaaih nyei nzauv yiem Ziouv Tin-Hungh don ninh mbuo nyei dorngx, an ninh mbuo nyei dorngx oc. Ziouv aac, yie mbuo setv aqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv bun ziex dauh mienh muoz-doic, dongh ih muonz duqv caux jienv yie mbuo yiem taux mv hitv nyei fai a'deix aengx dorh mingh muangx nyei mienh, dongh duqv zipv haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, bun Ziouv nyei waac ganh benx ndie bieqc ninh mbuo nyei hnyouv, bieqc ninh mbuo nyei maengc, zorc ninh mbuo nyei hnyouv, zorc ninh mbuo nyei lingh wuonh, zorc ninh mbuo nyei buonv-sin, bun ninh mbuo haih duqv longx daaih, yaac maaih qaqv maaih hen douh fu-sux jienv Ziouv Tin-Hungh mingh oc. Laengz zingh haic Ziouv aac. Yie mbuo juix yietc zungv yie mbuo qiemx zuqc nyei bun meih dorh jauv yuonx jauv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen, aamen. Ok, ok. Oc, nor naaiv laengz zingh oc. Yaac laengz zingh fin-saeng, yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc caux jienv yiem naaiv. Yiem naaiv Taiv deic naaiv maaih ziex dauh naaiv, ninh mbuo mingh mangc nduov hungh jaa nyei ginv wuov bung nyei lorqc aeqv. Yie mv baac oix mangc nyei, zinh jaa haaix mv gaengh maaih ziangh hoc mingh mangc. Dangh mbuo nzuonx maaih mangc mingh mangc gorngv haih guanh duqv orqc. Se hnangv nor se laah dieh, diex nor leiz-baaix mbuo ganh i dauh zuqc lorz dauh fai i dauh daaih caux jienv mbuo mv bei aeqv, tov mienh muoz zuov jienv mangc gaax oc. Yie mbuo i dauh daaih lorqc. Mv maaih haaix dauh daaih, yie mbuo ganh i dauh daaih yiem naaiv mv bei. Caux mienh muoz yie daaih gorngv waac. Hnangv naaic se tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz yietc zungv oc, baengh orn nyei. Haav bung se fin-saeng baengh orn nyei mingh zoux leiz-baaix oc, yie mbuo mv bung baengh orn nyei bueix yiem. Hnangv naaic se dingh nzengc mbuo naaiv. Naaiv hnangv naaiv bye bye mienh muoz, bye bye oc. Baengh orn nyei oc, baengh orn. Njoux Ziouv Yesu doqc benx baamh mienh, dongh caux doqc caux, caux Zaangc Diex yiem jienv, doqc zeiv nyungc-nyungc, yaac zeiv cuonx maanc muonc, doqc zoux ziangh maengc yietc zungv nyei gorn-nyuonh. Yesu Giduc, meih se zoux Njoux Ziouv. Ninh zungv jangx ziux muangx haic nyei lungh ndiev. M'zing maengc mienh haih mangc duqv buoqc jauv. Zaux mbaaix nyei mienh, ninh mbuo yaac haih yangh jauv. Ziouv zoux yungh dorn tengx baamh mienh haic zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueih jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daaih mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jouh aengx njiec daaih. Zipv zien nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. Ziouv zoux yungh dorn tengx baamh mienh teix zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueih jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daaih mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jouh aengx njiec daaih. Zipv sienx nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem.